Bula Litiana. Bula Kasti. Bula vinaka. Malo Esicavu. Sa bula na itaiva. Sa bula taciqu Karalaini. Ni tikina bulabula vinaka tiko. Bula Timoci, bati ni Uravu. O, kia ora na iTasilo. Kia ora Waqanui. Bula Memsi, Sigai Moala. Bula Tinaimata. Bula vinaka Manoa. Isa. Cola vina tinai Atu, tamai Atu mai Igiladi. Tou sa gade i Ba. Vakabula tiko i Togalevu. Togalevu, e? Io. Tikina Bulu. Tikina Bulu. Bula Karalaini Koroitaiti. Ara na yadra Camaci. Cola Lani. Cola vina. Tara na cola, cola vina. Bula Lavote Dola. Tara na cola Kai, Kai Jone. Io, Kai Cola. Cola vina. Cola Kai. Cola Kai. Io, ko sa noqu kai tiko. Na keirau yanuyanu vata. O, cola, cola. Io, io. Cola vina. Isa, da cola vina, malo lailai mai Toga, Nuku'alofa. Io. Bula Tuleseru. Dou bula mai Brisbane. E Sala Lekutu. Isa, dou bula mai Afghanistan. Vinaka na sema tiko mai. Dou bula mai Serene. Bula noqu isa, mai Vatuwaqa. Bula nei, Vilo, bula tako. Love vei kemudou mai Vatuwaqa. Qori Kaji na John, ko levu Vila Mukai. Kai Les. Naka, naka, isa. Mutu cola vina, cola vina vei kemudou kece na veiwekani mai na yasana vakaturaga o Ba. Qo sa donui tiko qo na imatai ni Siga Tabu ni vula i Sevu. Me vaka da sa tukuna tiko mai, ni na vula sa oti da na tiko mai na yasana o Nadroga na Vosa, na vula i Sevu, sa da na toki ena yasana o Ba. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na vasu, kei kemuni tale ga na sema vakadra ena yasana vakaturaga o Ba. Dua na ka keirau via vakamacalataka nikua na rogorogo vinaka ni so na veitukutuku keirau kunea, e? Lavo ena, me baleta na yasana oqo o Ba. Keirau marautaka tale ga ni vakayacori na ivatavata oqo me ivatavata ni vuli. Eda vuli kece. Keirau mada ga keirau vuli. Vuli na veitalanoa oqo, e, io. Au bau kalougata toka Lavo ni me vaka tukuna o Doctor Paul Gereti, e? Ena macawa rua sa oti ni kaya o koya ni dau levu noqu yasa. E dina sara ga. E dina o Ratuvaulu. Kila vinaka o koya na noqu cakacaka mai na museum. E levu noqu wavokiti Viti. Kei vuravura. Kei vuravura. Noqu tiko mada ga mai Viti, au laki cakacaka vakalevu ena yasana tale ga o Ba. Au lai cakacaka tu mai Yasawa. Levu na vanua au lai vakabutuka. Au kaya tiko vei Lavo, isa, de dua beka na kena ibalebale beka qo, na noqu dau yasa tu beka se na noqu veilakoyaki vakalevu, e vakavuna me yaga beka na ivatavata qo. Da sega tu ni kila, e, na noda veisiga yadua. Isa, malo Bill Tikete, au nuitaka ni sa levu tiko beka na waiwai ni nomuni generator. E? Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, o keitou rogoca tiko eso na italanoa. So na wekada ra sema sara tiko mai Labasa, so ra sema sara tiko mai Lautoka, gauna e donuya tiko kina na cava o Yana, e? Isa, keitou vakananumi ira tiko yani na veiwekani ena veiyasai Viti, o ni sotava tiko na dredre, e? Ena tiki ni gauna oqo. Gole tiko ena vakaveivakananumi, kei neimami sasaga tale ga me keimami cau yani ki vei kemuni. Vica na sasaga lako tiko mai Australia, sasaga lako tiko mai Niusiladi, vei ira na tiko mai Amerika, mai Europe, ena neimami veinanumi tiko yani. Ko gole kina ni keimami veinanumi tiko yani na masu, e lako tale tiko ga na veinanumi me keimami veivuke tale ga yani. Na isulu, na kakana, nodra iyaya ni vuli na gone. Sa nanumi tiko ga vei kemuni mo ni vosota tiko na dredre oqo, na veivuke ena yaco yani. E? Isa, bula naka Rivaqu Maria Vecenavuka, mai Namosi, bula naka Rivaqu. Bula vinaka Lavo. Io, io. Cola vina. Isa, tou sema tiko mai na wekada mai Nabukebuke. Io. Manako, manako saka vei kemudou noqu isa mai Vatuwaqa, Rivaqu Maria, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io, cava na ituvatuva nikua Lavo? Io, tuvatuva vinaka ni veitalanoa nikua, Doctor T, au marautaka vakalevu na ivatavata qo, na ivatavata ni vakabula vosa, e? Vei keitou mai Nabukebuke na vosa na laqua, e? Da raica na veivatavata e tu qo ena noda vanua e vuravura. Dua na ka sa au tarai au tiko vakalevu, Doctor T, na vosa e vakayagataki ena vanua ni veitalanoa ena walesi se na ivatavata ni na vanua kece da veitalanoa kina, e? Sa dredre me da kunea kina da veitalanoa sara ga vakaviti. Ia. Au marautaka na nona vosa tiko mai dua na marama na wekada. Na nosi nikua, Doctor T, e cavuta tiko mai koya na vakavinavinakataka o koya na vatavata oqo e vakayagataka na iyaragi ni vosa me vakabulabulataka tiko na noda maroroya tiko na noda vosa. Ia. Da kila sa levu na veiveisau sa yaco tiko mai na matanitu sa sega ni vaka me vakauqeti vakalevu. Me vosataki na noda vosa ni sucu. Ia. E lakolako na lai tara na noda curriculum ni vuli, na gacagaca ni kena tuvai. Ia. Na vuli ena koronivuli me sa tukuni me muduki na noda vosa vakaviti. Au taleitaka kina na vatavata oqo, na kena tauyavu, Doctor T. E dua na ka edaru veitalanoataka kina me veitalanoataki sara ga ke na vosa lewena o koya eda sucu mai kina. Me kakua ni mai curuvi wai tale ena dua tale na vosa vou me curu mai ena nodaru sasaga vakaukauwa, e? Ena veitalanoa oqo me veitalanoataki sara ga na vosa vakaviti e sema kina na nona curu mai na vuniwai o Vaula Qereti. Ia o Vaula nanuma o koya me sa veitalanoa tale nikua na veitalanoa ni vosa ni yasana vakaturaga o Ba. Ia, qai mada sa oti sa veitaratara mai o koya vei au. I Bulou, o yau na lai vosa tale ena macawa oqo. Au sa kaya vua, i Ratu, wawa mada me keitou veitalanoa mada kei ratou na veiwekani mai Ba. Na macawa mai qo o koya sa na mai noda vulagi tale. Sa marau o koya. Vakavinavinaka sara ga vakalevu o koya vei ira kece na veiwekani mai Nakuruvakarua, na nodra marau. O ira na veiwekani mai Nakuruvakarua. Ia qo, vei iratou na wekadatou mai Ba, sa vaka tiko na yacavu na dalu matua. O Tako, o Tako Vaula. Na nona sa via gole mai. Na vatavata ni vakabula vosa, ni vakabula laqua, e vakabula dali, e, ia. Na tata. Se na lequ tata, ia. E marautaka ga kina, Doctor T, na nona curuma o Vaula me sa mai vulagi tiko na veivula, ia vakabauta na vula oqo ena vula i Sevu na vakadewataki tiko kina na itukutuku me baleti iratou na yasana vakaturaga. Yasana levu taudua e Viti o Ba. Yasana vakaitamera. Yasana vinakata o Vaula me curu mai vakarua, e? Io. Ia, me veitalanoataki na yasana, na vosa vakaBa ena yasana Viti Levu. Io. Sa qai na macawa tarava yani muri. Io. Na veivosaki ga ni vosa vakayasau. Vosa ga vakayasau. Se cava e, io, cava e kaya o koya. Donu sara ga vei kemudou na wekaqu mai Yasawa. Sa lomasoli tu o Ratu Vaula o Tako, me na wase rua na nona mai veitalanoa. Dua sara ga na nona veitalanoa ga me baleta sara ga na vosa vakaBa. Sa na qai dua ga na nona ka ni vuli me na gole sara ga mai o koya me na mai vakamacalataka sara ga na vosa mai na yatu Yasawa. Au sa marau. Au sa marau, maciviqa ho, e? Na kena vosa vaNadroga ga. Koya gona kina au sa marau ni sa solia mai na nona gauna o Lavo, o Tako, me gole mai, me mai tomani Lavo. Ena nona gole mai. Au sa marau sara. Vei kemudou na yasana o Ba, ena gole tiko mai o koya ena macawa ka tu mai, ena qai biu yani na gauna, ena vosa mai kina o koya, na aua cava. Vaka tale ga kina o Doctor Julie Field, e sa lomasoli tale tiko ga o koya me na gole mai. Baleta ni o koya a laki kelikeli tale ga ina yatu Yasawa. I Waya vata kei na Viti. Sa tiko tale ga na nona vakanananu o koya me na gole tale ga mai. Kei ratou le vica tale na vuniwai ni dau ni kelikeli, au sa veitaratara vei iratou. Sa ra lomasoli, era marau, era tukuna o ira, so, Matarisi, keimami sa marautaka sara ga ni sa dua tiko na nomudou vatavata vaqori ena vosa ga vakaviti. Ia keimami na gole yani, keimami na laki vosa ga vakavavalagi. Iko qai vakavakadewa ga, au tukuna kua ni leqa. Ni gole mada ga mai o ratou mai Niusiladi, o ratou mai Australia, o ratou mai Canada, kei ratou mai vei Amerika. Sa ratou veitaratara mai. Ia. Keirau na qai biuta tiko yani ena ivatavata qo, na gauna cava era na mai vakaitavi kina, baleta qo na ivatavata sara ga ni vuli, e? Totoka dina, veiwasei, eda na veivakararamataki tiko kina, e levu vaka dau tukuna tiko, e? E sega ni ka kece keirau kila. Au vica sara ga na ka au kila, ni da qai mai veiwasei vaqo, qai so tale vei kemuni, qai wasea tale mai so na ka. Da qai veisoli tukutuku, sa qai mai dua tu yani na uma itukutuku vakaitamera. Era sa na qai gole mai o ira na luveda kei ira na makubuda, era na qai mai rai tale na ivatavata qo. Era tukuna, isa, o Doctor Tina Vulaisevu, o koya e talanoataka tiko kina na veika me baleta na noqu yasana mai Ba. Au sa na iro sara mada ena noqu YouTube channel. Na YouTube channel nei Doctor T, meu raica mada kina na video ni Vulaisevu. Ko gona kina, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka ni se bera ni vola, vakacuru ivola se subscribe ena noqu YouTube channel, ni veitaratara sara kina. Levu na itukutuku momona, buta katakata, era tu kina. E Lavo? Colovi na Riki, me ra tolovia na lemu YouTube channel. Io, donu ho. Dina sara. Vinaka vakalevu vei ira na wekada ni vakarorogo. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Io, tinai Yatu. Toso tiko ga na cula lacadrau. E? Keirau kauta yani dua na tiki ni lacadrau i ke, ni a dua mai na tikina qai mai semasema vata, qai mai dua tu yani na lacadrau totoka. Au vakasamataka, Doctor T, vei ira na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na veitalanoa na vula sa oti, sa bini tu ga na itukutuku me wasei ena yasana vakaturaga na Kuruvarua. Nadroga vata kei na Voha. Na levu ni ka e tu me wasei. Na vakadidike. Io, sa da toso sara na vula oqo, na vula i Sevu. Ena yasana vakaturaga o Ba, yasana levu taudua i Viti. Qai vakamacalataki na levu na kena itukutuku matailalai. Ia, na macawa oqo levu tale ga na ka e vakaitavi kina o Doctor T. Vuku ni nodra sureti tiko mai levu na wekada, Doctor Kirsty Close, veitalanoataki Suva na Noa. So vei keda calata beka na veitalanoa ya, rawa ni o lako na YouTube channel, se o lako na Facebook page. Mo lai raica kina na veitalanoa momona me baleti Suva. Ni vosota ga ni lako na vosa vakaveretania. Na vuna e sureti mai kina o Doctor Kirsty ni cakava na nona research, na nona PhD mai Viti, na kena kau mai na lotu. Sa mai nanuma ga kina me veitalanoa kina vakavavalagi. Me rawa ni rawarawa vei so tale ga era cakacaka vata kei koya. Me ra sema mai na vatavata qo, me rabailevu tiko na noda rai, e? Dina. Io, e levu na wekada ra kaya tiko mai, e cava drau vosa kina vakavavalagi? Vinaka vakalevu na tutaka tiko. Io. Na kena vinakati me maroroi na vosa bula. Donu. Na noda vosa vakaviti, Doctor T. Sa na gauna, eda qai raica tiko gona na veika sa yaco tiko ena vatavata qo, nodra marau tiko na wekada. Ia, eratou sureti tale ga mai na president ni dau soqosoqo ni kena vinakati me tei vakalevu na tavioka. Tavioka. Cava nomu raica na nomudrau veitalanoa ya vata kei mataqali o Josaia Rayawa? Totoka vakaoti. Vakavinavinaka sara vakalevu vei na wekaqu o Ratu Josaia Rayawa, president tiko ni Tavioka Growers Association. Vakavinavinaka sara ni sauma vakalevu e levu nomuni taro. Sa solia tale tiko ga mai o koya na nodratou taqa ni veva, e? Na Tavioka Growers Association, e tiko na ivolamata. Kevaka o ni vinakata mo ni veitaratara vei iratou, ni qai gole ga na nodratou taqa ni veva, ni tikica na nodratou tiki, e? Koya na liga vata qo, mo vakaraitaka ga vei iratou ni o taleitaki iratou, curu sara na nodratou vatavata ni veitalanoa, solia kina na yacamuni, o ni na sureti tale ga ena vica na nodratou vuli lelevu e vakayacori tiko qo mai Viti. Io. Sa dua na veitalanoa totoka dina, ena noda vakauqeti na iTaukei, me vakayagataki na noda qele. Io. Me teivaki kina na tavioka. E? Io, Lavo. Levu sara, Doctor T, era taro tiko mai de koya beka qo na iwali me vukea na iqaqi ni suka. Levu sara na wekada ra dua na ka nodra taleitaka na veika eratou mai vakaraitaka tiko na president. Ia, sa lomasoli tiko O ratou kece na ivakalesilesi, eratou lewe 14. Eratou cicivaka tiko na tabana qo, me ratou mai vakatarogi. Me kakua ni dua vei iratou e reva, dau tukuna mai na koro, kua ni dua e yali. Me ra mai tiko kece, ratou sa marau taucoko. Me ratou lako mai, me ratou mai talanoataka na nodratou italanoa. Ni levu vei keda na iTaukei, Doctor T, dau levu tu na noda vakatitiqa, e? Ia. Eda vakasama tiko na saravanua sa mai tau tu ena vuku ni COVID-19. Na suka sa mai lutu sobu. De dua beka oqo na veika eda vaqara tu na iTaukei baleta ni levu na noda qele. E lala tu, sa lesu na altar, me lesu tale na qele vei keda na vakaitaukei, so sega ni vinakata me vakavoui na lisi ni teidovu. E vinaka ya, ia ni mai lala tu na qele. De dua beka oqo na vakanananu, Doctor T, e? Io. Me vakayagataki na qele ena vuku ni tei vinaka oqo na tavioka, e sega ni balavu me vaka na yaqona. E sega ni balavu me vaka so tale na ivoli. E rawarawa, e rawa ni tea mada ga o ira na marama, e rawa ni tea tale ga o ira na gonevuli. Io. Se cava, Doctor T? U, tokona sara ga Lavo. Au sa veivakauqeti sara ga vei keda na iTaukei. Io. Meda veitokonitaka vata mai qo na kena tei vakalevu na tavioka. Me vaka keirau veitalanoataka tiko vata kei na wekaqu o Ratu Sese Rayawa, na yaqona, au a vakamacalataka tiko na siga ya ni yaqona e yabaki 3, yabaki 4, yabaki 5, e balavu toka, e? Ia na tavioka, au a cavuta o yau ni vula 10 se vula 12, e? Io. Ia tukuna o koya ni tei na yaqona, na tavioka mai Gau, e 7 ga na vula. Dina sara. Sa totolo sara ga ya, kena ibalebale na levu ga ni tavioka eda tea, ni sa na tekivu sevutaki na iqaqi ni tavioka mai Colo-i-Suva, sa rawa sara ga ni mai voli na nomuni tavioka. Sa dina, ena yaga kina so na veika eda vakayacora tu na noda veidela ni yavu. Io. Noda veidela ni koro tabu saka ena solesolevaki. Isa. Da kei vakasamataka kevaka da buturaka, ra dau kaya veibuturaki. U, qo na veibuturaki vinaka. Veibuturaki vinaka, dua na logo tavioka me sa tei mada ga na qele vakoro, dua na logo tavioka me tei kina 25,000. Sa 1,000 ga tu sa veitalanoa kina. Ni levu era taro tiko mai, era kaya tiko mai, Doctor T, vakacava na isau ni dua na kilo? Kaya toka mai o mataqali o Josaia Rayawa, sa kua ni veitalanoataka na kilo, sa veitalanoataka yani na tani. Ratou sa bolea tiko me dua na tani na tavioka me ratou volia kina na 500 na dola. Na suka, 48 na dola dua na tani na suka. Ia ko vakasamataka, na tubu mai na 400 vakacaca na dola dua na tani na suka, me sa cici qo ena tavioka dua na tani, 500 na dola, na ka mada ga ratou sa nanuma toka ratou. Ia, me ratou na lako mai na ivakalesilesi ena ivatavata qo, sa vakaio tiko kina na president mataqali qo me ratou gole mai, me ratou na mai vakatarogi vakadodonu. Dua mada ga, sega ni vakatarogi na veika ratou kila baleta na veika baleta na tavioka. O cei mada ga o ratou, nodratou vuvale, na nodratou vuli, nodratou yavutu, nodratou mataqali. Na cakacaka cava ratou sa vakayacora tiko mai, me rawa ni da mai veikilai vakavinaka na vatavata qo. Ratou sa bole, me tekivu sara ga mai vei John Sandy, na wekada o Taito Tabaleka, o John Samisoni, o Mrs Steele, Michael Maxiale, o na wekaqu qo o Sikeli, o Semi Tukana, Fane Raravula, Jone Waqainabete, o Angela Cakabau Tagimoucia, o John Rabuku vata kei Samisoni Pareti. O ratou kece qo na ivakalesilesi, e dua na wekada e veitaratara tiko mai, o Mesake Sevula. Datou kila vinaka na wekada qo e dau ena buturara ni caka bisinisi. Keirau a veitalanoa tiko na nona kakovi o Kai Koilequ. Au marautaka na nomudou mai veitalanoa vata kei ratou. Na vatavata ni tei tavioka na ivakalesilesi, e dua na ka na levu ni kila cakacaka kei na moqoso ni nodratou veiqaravi na timi. Eratou sa bolea tiko me ratou cicivaka. Qai ratou solia sara tu ga na nodratou gauna, e? Nodratou gauna. Kei na nodratou kila vakacakacaka ni vuqa vei iratou. Me vaka vakamacalataka tiko na wekaqu o Jose Rayawa, e? Ni vuqa vei ira era cakacaka mai na tabana ni na corporate, e? Na Telecom Fiji a cakacaka kina o Taito Tabaleka, e? O koya e cakacaka ena Tourism Fiji, se a Fiji Visitors Bureau. Io, tabana ni lawa. Tabana ni lawa. Software designing. Donu sara ga. Sa kena yalo beka ga vei keda, meda soli keda yani, meda yalo vata, ena yalo ni veikauwaitaki, yalo ni loloma, yalo ni cakacaka vata. Ena veicakacaka vata sara ga vakavuvale, vakaitokatoka, vakamataqali, vakayavusa, vakakoro. Meda sa teivaka sara ga na tavioka. E so ra kaya tiko mai, vakacava na isau ni tavioka, ra kaya tiko mai na vica na sede, vica na kilo. Sa sega tale ni sede. Sa sega ni veitalanoa tale ni sede qo. Qo sa veitalanoa ga na binibini qele tu vei keda. Dua na wekada taro tiko mai, o kaya tiko vei koya, Doctor T, da vakasamataka na nodra lako mai na wekada na Idia me ra mai tei dou. Da vakasamataka ya na nona raica tiko na matanitu vakoloni me ra yaga mai o ira me mai vakayagataki na binibini qele tu. Ia da raica na makete ni dou sa lako sobu. Io, na sa tu ga na konitaraki me ra tei dau tiko ga vei iratou na FSC. Ia ni sa na lako mai qo da ra veitalanoa tiko ga vakalevu na iTaukei. E bini tu noda qele da sega ni teivaka, de ra na lade o ira me veisau na nodra rai, na nodra logadovu. Me ra sa tei kina na tavioka. Era na baci cici tale i liu, keitou tou baci saga tiko ga mai na bose. Tou saga tiko ga mai na veitalanoa, tou veitalanoataka tiko na so ni kilo. Kerekere, da veitokoni mada ga. Na noda qele da sa tea yani. Dua na dina sara ga Lavo. Dua na tu na ka e vakamacalataka o Ratu Jose Rayawa, me veisau na noda vakasama. Mindset shift. Me veisau na noda vakasama, me sa na oti mai na veitalanoa ni kilo, me sa na vakayagataki na tani. Sa na veisau na veitalanoataki ni dola, me sa na lako sara ga mai na udolu, se na ilavo, me sa na veisautaki na vosa eda dau cavuta, e. E vica na wekada eda veitalanoataka tiko nikua, au veitalanoa tiko vata kei ira nikua, era vakamacalataka tiko mai na bibi ni vosa eda dau cavuta. Na vosa eda cavuta e mana. E bula. E bula. Kevaka eda dau cavuta na vosa vinaka, eda cavuta na vosa ni marau, eda cavuta na vosa ni duavata, na veika ya ena wavoliti iko tiko. E? Ena tara tiko nomu bula, o na marau, ena kato tiko nomu vuvale, ena sinai tiko na nomu noke, ena lako tiko ga mai loma na veivakalougatataki. Na gauna sa da na veisautaka kina na noda vosa, me sa da vosa ena sede, se da sa da vinakata ga na veika, ena gauna ga oqo, sa sega na vosavoso, eda na sotava tale ga na kena isau. Sa totoka dina na veisau na vosa e cavuta o koya, e? Me veisau sara ga vei keda na vakarogo tiko mai na noda vakasama. E vica na ka e tukuna toka o mataqali ya, Tarisi, au vola toka mai. Au vinakata ga meu vakaraitaka ga na vatavata qo ni se bera ni da toki na veitalanoa ni yasana o Ba. Dua na ka ka toka mai na turaga qo o Bill Gates, e cavuta dua na vosa. Ni o Bill Gates, da raica tiko na Bill Gates Foundation. E cakava vakalevu tiko na research ena vanua vaka Africa. Ia da kila tiko, levu keda sega ni kila qo. Ni na matanitu o Nigeria, na matanitu levu taudua e supply-taka tiko na tavioka i vuravura. Ia na tavioka qo e wase tiko vakarua na starch vata kei na falawa. Rua na market qo e cavuta toka o Josai Rayao. Ia ka toka ni rua na yabaki na ratou sa veitalanoa tiko mai na komiti qo. Ena vuku ni market qo na market ni starch. Sa sega ni tavioka. Starch vata kei na falawa. E lako mai vua na tavioka. Sa lai qaqi, e? Sa lai qaqi, io. Na vanua ya sa da lai veitalanoa kei in terms of technology, production vata kei na innovation. Ni vosota noqu vosa vakavavalagi. Vosa vakamosi. O na vosa. E cavuta tiko mai na ka cavuta qo o Bill Gates, ka koya the future product to feed the world. Na manioke, se na tavioka, se na starch. Tapioke. Starch vata kei na falawa, e? Ia, da qai vakasamataka, na vakasamataka vata na vosa vavalagi qo. Na starch is the byproduct, e? Me lako kina, me caka kina e levu na ka. Ia. Ia na ka e duatani kina na tavioka, ni o koya e sega vei koya na, cava vei koya na gluten. Gluten free. Ia. Ko na gluten qo vaka tu na glue, e? Ia. E dau vakacacana na sala ni noda, ni yagoda i loma, e? E sega kina vei na tavioka, kei dua tale ga na kakana e cavuta tiko o koya na uto. Na uto na yacana o koya na superfood. It's gluten free as well, na kunu. Vinaka, vinaka vakalevu, isa, bula tiko yani vei iratou na wekaqu mai na tikina vakaturaga o Vuda. O vakatulou saka tiko yani, sa cavuta tiko yani na nomuni kau qo na kau na superfood. Superfood. Io, sa na cavuta mada ga vakadava na superfood. Io, na kulu vata kei na tavioka ko lako mai kina na starch vata kei na flour. Dua na ka qai cavuta toka o koya. E 4.5 na ilavo ni Amerika na bilioni na ilavo e rawa mai vua na tavioka. Koya qai tiko qo. Na makete levu e lako tiko mai Nigeria. Sa dina. Vata kei na vanua kece vaka Afrika, o cakacaka tiko qo Bill Gates, sa vinakati ira me ra sa tea vakalevu na tavioka. Qo e tamani eka qo. E tamani eka vakaeka, vakaeka. Ia, da qai vakasamataka ya. Ya na vanua me da rai tiko kina na iTaukei. Me da rai sara tiko koya na rai vakarabailevu. E? But kevaka sega ni ratou volia ratou na tavioka, e rawa ni da cakava ena so tale na ka me volitaki me laukana. Dina, dina. Io. Sa qai cavuta tiko o koya na, au na vakamacala tiko, au na sega ni veivakamacalataka eke. Io. Me ratou na qai lako mai na nodratou ivakalesilesi, lako na nodratou starch e vica, Lavo? Na starch e cavuta toka o koya qo e 42 na bilioni. Na ilavo ni Merika. Na ilavo ni Merika. Ni gauna sa qaqi kina na tavioka qo me sa qai wase rua. O koya me vakayagataki na byproducts na starch me qaqi kina so na ka. Vata kei koya e lako mai na valawa me lako tale kina so na ka. Era mamau tu kina na wekada mai Afrika. Na kakana qo. Da qai vakasamataka. Ia so era taro mai vakacava ratou sega ni cakava kina na tabana ni teitei. Me da cakava kina na qaqi ni tavioka me da teitei kina e liu. So bera beka ga ni kena gauna. Se bera kena gauna. Qo sa kena gauna beka qo, e? Me vaka tukuna tiko noqu Mukamukai, e? Rairai na COVID-19 oqo. Dina sara. E mai dina ni koto mai na mate, e ca sara vakalevu ena bula ni tamata, tabu saka yani. Ia rairai kena gauna beka me da tauri keda vakamalua, me da dikeva na veika yaco tiko. Sa mai tasogo na tabana ni saravanua, sa malumalumu sobu na tabana ni suka, sa na qai lasika cake beka mai na kau totoka oqo na tavioka. Ia sa gadrevi tiko ga na maketi kei vuravura, Tarisi, me toso cake na kena qaqi na tavioka oqo ki na 60 na bilioni na ilavo ni Amerika. Baleta ni tukuna o koya o China, e. O China tale ga e vakayagataka vakalevu o koya na rua ya, na starch vata kei na flour e lako mai vua na tavioka. E qai vakasamataka tiko na population kei China e 1.4 billion. Kena ibalebale, 100 na milioni, 400 na milioni. Soqoni vata, 1.4 na bilioni na levu ni tamata. Io, na starch e tukuni tiko mai qo Kavekini, Saukuru, na yabia. Na yabia. Me sa veisau, io, me sa veisau, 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 yabia, e? Vinaka vakalevu sara. Io, Memsi, Sigaimola, io, na yabia. Vinaka vakalevu. E, na yabia. Kena vosa vakaviti. Io. Dau caka kina na nona kana bila se cava. Io. Io, dua na ka qai cavuta toka na wekaqu qo, ni so na gauna na tavioka na sa lai matau sivia, e sa lai sivia na yabia sa qai gaga. Sa qai kaya toka o Josaraia, o mataqali ya, na ka sara ga ratou vinakata vakalevu ya, me sa lai levu kina na yabia. Sa lai vaka na kadrala, se sa lai vaka lai loloa. Io. Na kena yasana koya ca vei keda, sa na qai lai vinaka sara vei na ka koya gadrevi. Sa totoka dina. Ni qai sarava na kena video, e? Io, vei kemuni na se vei sarava na video na veitalanoa vata kei Jose Rayawa. E vakabula tiko vei iratou na vuvale na Dakuitoga, vuvale na Radogo, Tuiketei, Nailawalawa, dou bula vinaka mai Yavulo, mai Vunahalu. Cola vina. Mutu cola vina. Bula vinaka William Elder, konnichiwa Master Le, mai Javani. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Yavulo koro tale ga vakabula vakalevu vei iratou na Mutu cola vina na vuvale na Drulidruli. Mai Vulo keitou vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka, cola vina tavale. Ia. Isa, vinaka vakalevu sara. Ya ga dua ga na kena veivosakitaki ga me baleta na tavioka, eda veivakauqeti kina vei keda nikua. Vakauasivi tale ga ena yasana o Ba, me vaka ni keirau sa tukuna tiko yani yasana levu taudua i Viti. Levu tale tiko ga na nomudou qele. Rairai sa kena gauna oqo, vei ira beka na wekada na Idia, sa ra sega ni ra vakayagataka na qele me baleta na teidovu. Kevaka sa suka lesu tale na qele lisi, vei keda beka na itaukei ni qele. Rairai sa dua na kena gaunisala oqo me da raica na gaunisala cava mada me da sa na vakayagataka kina na noda qele, me sa na veisau beka mai na dovu ki na tavioka. Baleta ni lekaleka ga na kena gauna, e? E matua kina kena gadrevi vakalevu. Me vaka sa tukuni tiko mai, vinakati na tani. E, na tani. Bula vinaka Simon Vakaravia. Bula nakua. Bula vasu. Dou bula vinaka mai Serene, e? Isa, na vinaka vakalevu sara na siga nikua. Na veitalanoa ena mai wasei nikua, na veitalanoa sara ga me baleta na yasana o Ba, eda na raica tiko kina so na mape, me da vakadikeva na veika e duatani kina na yasana o Ba. Na veika era kilai tani kina me vaka so na manumanu, manumanu vuka, so na manumanu beka e waitui, na veika e kilai tani kina na veika vakaviti. Nanuma tiko ni se vo tale tiko ga tolu tale na Siga Tabu, e? Na vica ga na ka keirau na veitalanoataka nikua, na qai na ka e vo, keirau na qai toso yani ena macawa ka tu mai. Baci nanuma tiko, Doctor T, ni ka levu ni yasana vakaitamera oqo o Ba, au baci nanuma tiko me veimamata kina na vula i dui. Kua. O kua, e? Kua. Sa vula i sili. Ratou sa wawa tiko mai na wekadatou mai na yasana o Ra. Ara na yadra. Ara na yadra. Io. A koya. E? Io, kevaka e vo so na ka ena yasana o Ba, tou na qai sota tale na yabaki vou. E, 2022. E, sa da na qai sota tale kina, tomani tale tiko na noda vuli. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, kei na nomuni vosa tiko ni veivakauqeti vei keda, taucoko, eda veivakauqeti tiko ena vatavata qo. Vatavata qo, na vatavata ga ni veilomani. E? Sa donu, tou na raica mada yani qo eso na mape kau vakarautaka mai nikua, me vaka niu a vuli ena tabana ni jokaravi mai na University ni Ceva, au sa dau taleitaka vakalevu na mape. Au nanuma meu na wasea mada yani na mape vei keda nikua, baleta na mape ga ena vukei keda meda raica na vanua e tiko kina na yasana o Ba. E? Dua dina na vuli levu vei keda, e dua na marama ni Moala, veitaratara mai vei au, tiko sara qo mai Igiladi, e? Vakamacalataka o koya vei au, tukuna o koya, isa, o yau na marama ni Moala. Na noqu vulica tiko na veika me baleti Lau, Au sa lai boli kila tale ga kina na veika baleti Matuku, baleti Kabara, baleti Ono-i-Lau. Raica? Baleta ni vuqa vei keda, eda sa da dau kila ga na vanua ga eda cavutu mai kina, e? Ia, na vuli qo, eda na vuli meda na kilai Viti sara vakavinaka, meda kilai Viti sara ga vakatitobu. E? Qo e dua na mape au nanuma meda raica, meda vuli kece kina, qase, na gone. Me baleta na yasana o Ba. E? Da raica na macawa sa oti kei na vula o vula i Nuqalevu, eda vulica tiko kina na veika me baleti Nadroga. Ia qo tou sa na gole sara mada yani ena yasana o Ba. Cava mada rawa ni raica i ke, Lavo, da raica qo na koro turaga o Lautoka. E dau tukuni tu na city levu ni suka. E, se Sugar City. Da kila ni tiko sara ga ena yasana o Ba. Dua tale ya vei keda na dauvuka ena waqavuka. Na rara ni waqavuka levu o Nadi. Donu. E? Tu sara tu ga ena qele, e qali ki na yasana o Ba. Sa da qai gole yani ya ena, se da tiko voli mada ga i Nadi. Na saravanua. Se cava, Lavo, dua mada nomu vakamacala i kea? Io, o Nadi da cavuti tu na vanua icurucuru ni wekada mai na veiyasai vuravura, right? Era curu mai kina, era vakailavotaka vakalevu na matanitu, na matanitu ena bisinisi se na industry qo, se na uma ni veivakacakacakataki qo na saravanua. Da raica kina e dua na yasana vakairogorogo. E yasana vutuniyau ena iyaubula. Na yasana vakaturaga qo Ba. Ena vuku ni veika e kauta mai na matamata ni nodra curu mai na wekada ena veiyasai vuravura. Io, kena yacana vakadavu e Jet Set Town. Sa dina. E, totoka vakaoti, e? Ia, Jet Set Town, totoka ni da raica, e? Sa da qai gole yani ya ina koro sara ga qo, koro turaga o Ba, na tauni. Ba, io. E, gole sara yani qo i vei iratou na wekada tu mai Tavua. Io. Gole tale tiko ga yani qo i Vatukoula. Toka qo, qo tou cawira yani vaqo i Navai. Qai gole sobu yani, toka tale ga qo na koro ya Nitu National Park. Nikua, eda na veitalanoataka tiko na National Park qo, e? Sa dina. Io. Eda na dikeva kina eso na ka veivakurabutaki tiko kina. Io, sega tale ga ni guileca kina o ratou na wekada ena yatu Yasawa. Sa dina. E, koro totoka sana qo. Io, totoka dina na vuli nikua, e vakayagataki toka na mape qo me rawa ni da veiwaseitaka tiko kina e levu sara na itukutuku me baleta na yasana o Ba. Qo tale so na mape, so beka vei ira na vakarorogo tiko mai, era na veiraica, kevaka raica kece na yasana, na yanuyanu o Viti Levu, e Roka, ko e Roka Dravu toka, e? Io. Me da rawa ni raica kina na yasana levu o Ba. E taura toka voleka ni dua ni katolu mada ga na yanuyanu o Viti Levu, totoka, e? Qo Nadroga. Sa qai o Ba, sa qai o Ra. Qori. Na veitalanoa ena cawiri vaqo. Io. Me mai yaco tale i Serua. Serua. E? Ia na ituvatuva sa tiko vei kemuni na taro tiko mai, vei kemudou na wekaqu mai Bua, kerei mo dou sa na wawa toka mada ga, keitou na yaco yani Bua. Ni vakasamataka. Se vakacava, Silo? Ni toka qo na yatu Mamanuca. Ia. Sa qai toka qo na yatu Yasawa. Yatu Yasawa, e? Ia. Ia, yatu Mamanuca e wili tiko i Nadroga. Vata kei na yatu Yasawa, e. Ia. Wili na sana mai. Ia, ni da raica tale tiko ga na wasewase ko sa qai mai veisau qo, nikua eda na raica tiko kina na veiveisau me yaco na gauna vakoloni, e? Me vaka na veitalanoa yaco tiko na noa me baleti Suva, dua dina na ulutaga vinaka wasea mai o Lavo, e? Na nona tukuna tiko o koya me baleti Suva, e dua na veiveisau o ira na mai veiliutaki me baleti Suva, e? Na yasana o Naitasiri, gole tale ga ni cura ni loma o Namosi, yasana o Rewa, ratou sasaga tale ga ni na wekada mai Tailevu. Qai da raica na veiveisau e yaco tu ena gauna makawa qo. Mai donuya na gauna vakoloni, sa mai yaco na veiveisau me baleti Suva. Ia, tou lesu tale mada qo ena yasana o Ba, me da qai raica kina eso na veiyasana vaqo, na kena mai wasewasei, sa ra qai mai wasewasea sara ga o ira na vavalagi, ena kena mai veiveisau ena vuku ga ni veiqaravi e gadrevi me vakayacori ena gauna vakoloni. Dua na gone ni Namosi, Doctor Tive, na bukabuka e taro tiko mai Australia, e. Taro tiko mai o koya ni o Namosi dodonu me a wili Kubuna. Cava sa mai yaco kina na veisau? Ena so ni taro ga yani sa mai veisau ga na veiliutaki na matanitu. Me vakarawarawataka na cakacaka na loma ni colo. Me wasei ga vakatolu ga na matanitu, Burebasaga, o Kubuna vata kei Tovata. Qai laurai ni yasana o Rewa, o Namosi se rua Nadroga. E kolai Ba vakaveimama. Me ratou na wili mai na veiqaravi ena vanua o Burebasaga, e? Io. Na ka tale ga e matalia kina na mape qo, da raica toka ni o Ba, e wase rua toka, e? Ko na muana ina Vualiku, e qali ki Kubuna. Ko na yasana mai Naceva, e qali ki Burebasaga. E vakaraitaka tiko na vakaitamera ni yasana vakaturaga qo. Dina sara ga. Dina taucoko, e? Keirau qoroqoro, keirau vakavinavinaka ena vuli e caka tiko qo, o keirau mada ga vakaveiwatini, e levu sara na ka keirau vulica nikua me baleta na yasana o Ba. E? Io. Qo, tou sa na qai gole yani na itukutuku me baleta na veiyasana. Me tou na gole mada yani, me tou na sarava, e? Doctor T, dua na ka ga au via vakamacalataka vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai nikua, ni so na wekada e kaya sara tiko ga mai na vaka na e sega ni mai sema rawa vakavinaka tiko na noda kila ka kei na ka eda vulica na curriculum. Io. Ni vuli e mai caka vei keda. Ko e levu vei na wekada qo e sega sara ga ni kila na vanua tiko kina so na veikorokoro, so na veitikina. Io. Ira mada ga na wekada mai Nadroga, Navosa. O ratou na wekada tu ya mai Lau, o ratou veitaratara tiko mai na vuli ni yabaki sa oti. Baleta gona ni noda curriculum e sega ni vakacurumi kina na veika me da vulica mada ga me baleti keda. Koya gona ya o keirau veitalanoa tiko kei Lavo, e? Au qai tukuna tiko na vua, dua na ka na noqu marautaka na noqu a vuli mai Nabua. Na koronivuli veivakarautaki qo Nabua, e? Nabua Primary vata kei Nabua Secondary. O yau nanuma tiko ga, noqu vuli tiko i Nabua ya, na veika kece keimami vulica tiko, e vulica kece tiko na veikoronivuli na veiyasai Viti. Orait. Na gauna au sa qai biubiu kina, meu sa qai gole yani Cakobau. Au sa qai gole yani na University ni Ceva, au qai rai lesu, au sa qai raica neimami kalougata na vuli Nabua. Me vaka au vakamacalataka tiko vei Lavo, na veicavuti me baleti Viti taucoko, keimami vulica tu ni keimami se vuli tu mada ga na primary. Se bera ni keimami dau veitarogi, sa keimami dau, o ya dua na tiki ni veva, e dua sa na qai taura tu na tiki ni veva, sa qai tukuna mai, na cava na icavuti kei Sabeto? Sabeto. Sa na qai tukuna yani, vakaturaga ki Beto Raurau ki vua na turaga na Tui Sabeto. Keimami kila kecekece tu ya me na veiyasai Viti kece. Dua na ka ya na ka au taleitaka Lavo, e? Io. Au vakatura beka e dodonu me sa na caka na vuli qo, me sa na tara kece na veikoronivuli kece na veiyasai Viti. Wili kina o Suva Grammar, wili kina o Yatsen, veitalia kei o koronivuli o Jainarayan. Sa noqu vakatutu na vuli kece me baleta na ka baleti Viti, dodonu mera vulica mada ga o ira na gone mada ga era vulagi mai. E dodonu mera kila na cava mada e umani i Suva tiko, na qele mada ni cei ke tara tiko kina qo na koronivuli qo. E? Na ka ya au vulica Lavo. Baleta da tiko kece ga i Viti, o keda ga da kai Viti. Io. E dodonu me da kila taumada na ka mada ga me baleti keda. Ia sega ni curu na curriculum, dua na wekada e taro tiko mai. Io. Nikua, e? Io. E taro tiko mai ko vei ko naita. Cava na vuna e veicalati kina na itukutuku era kila tu na noda qase. Kei na ka da kila, kei na ka ra mai vola na vulagi. Dina. Ia na nomu sau ni taro vakamacalataka ya. E dua sara ga na kena mai veisautaki ga na itukutuku ga. O koya e dodonu me da kila, me da vulica. Io. Sa curu mai na veitalanoa. Me da mai vulica tale na vuravura e taudaku kei Viti. Vuravura levu, e? Koya ko e levu tiko kina na lecai ka vei keda. Io, dina. Io. Sa da lai vulica sara na itukutuku makawa kei Japani, kei Igiladi, se o Jamani. Tou sa guilecava tiko mada ga me tou vulica na itukutuku makawa vei keda. Dina sara. Dua na ka ya au raica, e Lavo? Io, da qai raica gona ya sa rauta me levu vei keda vaka eda maduataka mada ga. Io. Me da mai lako mai na veikoro lelevu, me da mai vosataka na noda vosa mada ga ni eda sucu mai kina. Dina. Dialects, e? Io. Oti ya sa qai, ni da levu mada ga na wekada raica tiko qo mada ga i Suva na veikoro lelevu. Era sa vosa tu ga vakavalagi. Io. Tama Viti, tina Viti. Ra vosa tu vakavavalagi. Dina. E vaka eda maduataka me da vosataka na noda vosa ni sucu. Isa, io. Dina sara ga. Io, keda vakasamataka tale ga kevaka ena tubu cake na noda vinakata me da kilai keda, e dodonu me matata tiko na noda vosa ni sucu. Dina. Sa qai muri na noda lai vulica na vosa vakabau. Dina sara. Kei na veimatavosa tale eso. Se cava nomuni rai? Io, tokona sara ga. Keitou veitaratara tiko kei na vica na ivakalesilesi ena tabacakacaka ni vuli. Keitou veitalanoataka tiko na kina na kena biu na ituvatuva ni vuli, e? Se na curriculum. Mani vakamacalataka mai o koya vei au ni na taura dua na gauna balavu. Ia, dua noqu nanuma. Vei kemuni beka na qasenivuli, o ni vakarorogo tiko mai na noda ivatavata ena gauna oqo. Sa kena gauna sara ga oqo, dou kua tale ni waraka na curriculum. Sa curriculum sara ga sa gole tiko yani qo. Ni sa taura sara ga na veitukutuku e wasei tiko yani qo, ni biuta ena nomuni lesson plan, se na ituvatuva ni veivakatavulici ena veisiga, ni sa wasea sara ga ni vei ira na gone. Au na noqu vakatutu ya. Baleta kevaka tou wawa tiko, gole tale mai na matanitu vou na yabaki mai qo, laki tolu tale na yabaki mai muri, ena sega ni dua na ka ena vakavaka. Ena caka tiko ga na bose, na levu tiko ga na kudrukudru ra mo. Dina sara. Ena warai ni dua na ka e caka rawa. Sa kena gauna meda taura sara ga na noda itukutuku vaka oqo, me sa na biu sara ga ena nodra ivatavata na luveda. Vica na qasenivuli mai Tavua ena yabaki sa oti, o dua na gone yalewa ni Somosomo, Diqativi Lalabalavu, veitaratara tiko mai o koya vei au na yabaki sa oti, ena nona sa vakayagataka sara ga na noqu video ena noqu YouTube channel, me sa vakayagataka sara ga ena nona loma ni valenivuli. E sara ga na bolebole. Vinaka vakalevu Diqativi Lalabalavu. Kevaka e vakarorogo tiko mai qo, se dua beka e kilai koya, me vakavinavinakataka yani ena nodra sa vuli sara ga na gone ni Tavua. Qo era vuli tiko qo na gone iTaukei kei ira na gone sara ga ni Idia. E vakabita sara ga na gone yalewa qo, a Diqativi, na video na loma ni lalaga ni nona valenivuli. Sa ra vulica sara ga na veimanumanu ni Viti. Sa ra vulica sara ga na veika ni Viti. Ko na veika kece da vulica tiko ni vatavata qo. Sa totoka dina. Kena ibalebale na vatavata qo meda vakakaukauwataka na noda vinakata meda maroroya na noda vosa. Dina sara ga. Me maroroya na vosa eda sucu mai kina. Io. Meda kua ni madualaka, e? Io. Kua ni madualaka na vosa vakaviti. Da marautaka tiko, da cibitaka. Noqu mai qasenivuli tiko mada ga qo i Hawaii. Vica na gonevuli ni Hawaii ra kerekere vei au meu vosa mada ga vakaviti me ra rogoca. Baleta era sa yali tu na nodra vosa vaka-Hawaii. Donu. Na gone yali kina nodra vosa vaka-Hawaii, era yali ki vakadua vei ira nodra kila na veika vakaitaukei ni vanua qo Hawaii. Se vakacava? Dina sara ga. Baleta na vosa e vakaduiduitaki keda mai vei ira na so tale na wase ni tamata. Kevaka da vosa vavalagi kece tu, kena ibalebale sa da umani vata kece ga meda tautauvata kece. Kevaka eda marautaka tiko meda cibitaka na noda vosa, eda na kilai tani tiko ga ni o keda eda iTaukei. Io. Vinaka na veivakanati, Doctor T, me tou sa toso sara mai. Io. Ena yasana o Ba, e? Vinaka vakalevu. Io, e so na itukutuku e yaco tiko mai qo vei keirau me baleta na itukutuku me baleta na yasana o Ba. Kevaka e so na yaca beka ni koro keirau guilecava beka me keirau biuta mai, keirau kere veivosoti. Kevaka e so beka na tikina, se e so na yaca ni vanua keirau cavuta cala, keirau kerea me keirau vosoti. Kevaka e cala beka so na kena iwiliwili, baleta ni tukuni tiko qo ni 21 na tikina ena loma ni yasana o Ba. Totoka dina, e? Nikua tou sa na gole mada yani me tou na wilika mada na 21 na tikina. Tou na qai raica tale ga na ciwa na tikina cokovata lelevu. Tikina makawa. Io, sa qai mai wasewase. Me mai 21. 21. Vaka ga da cakava me baleta na yasana o Nadroga na Vosa. Io. Tou sa na cakava yani qo. Sa donu beka ya? Io. Io, tou na gole mada yani qo vei na ciwa, e? Io. Na ciwa na tikina cokovata. Io, ni bera ni tekivu na nodaru wilika qo, Doctor T, da raica tiko na macawa na vula sa oti. Noda vakabula tiko vei ira na iliuliu ni koro, na veituraga ni koro, na veituraga bale, na veitikina, na veitikina cokovata makawa. Tikina veikoro qo ni cola vina. Ni cavuta tiko na nodra yaca ni koro, dra ka ra cavuta tiko mai na wekada na nodra taleitaka. Io. Ni mai wiliki na vatavata qo ni tiko na nodra koro. Kevaka ni rogoca nomuni yaca ni koro, ni vakabula sara mai, e? Ni tukuna noqu koro qo, noqu koro qo. Ia, kevaka mani lakolako, isa. Au sa na bolea mo ore. Io. E cavuta cala. Kevaka au na mani cavuta cala, se au guilecava mo cavuta nomuni koro. Au sa na bolea mo na lai tei tavioka yani na nomuni koro. I Sorokoba. I Sorokoba. Donu. E? Ia. Ke sega i Sorokoba, au sa na gole i Togalevu. Sa na takoso vei tamai Yatu kei tinai Yatu. Levu tu na qele ni teitei, Tarisi. Io. Era soli vei iko mo lai tea e rua na tani na tavioka. Io, na veitalanoa tale ga baleta na yasana vakaturaga o Nakuru, Vakarua, na Nodroga, cala, cala vina. Nadroga na Vosa. E so na wekada e dua na ka nodra rarawataka ni sega ni cavuti mai na nodra yaca ni koro. Io, tale vica ratou tukuna sara mai, ei, tau. Io. Ni kua levu. Sa guilecavi keitou. Io, ko cako tou. Kere veivosoti sara. Kere veivosoti, e? Au sa bolea meu ore. Kevaka au sega ni cavuta na nomuni yaca ni koro. Nanuma tiko ga na nomuni tiki ni qele. O Bulautarisi me lai tea yani o kemuni tavioka. Kua sara. Io. Soli vei iko na vakacavacava ni lisi levu taudua. Mo lai teki na rua na tani na tavioka. Isa. O na ore, sa ore rawa tiko. Donu. Vinaka. Ia qo na ciwa na tikina, tikina cokovata. Qo na itukutuku e yaco mai na neirau dela ni teveli, keirau na wasea yani. Kevaka mani cala, ni qai biuta mai ena tabana ni tabataba e ra, e? Io. Kena imatai qo, na tikina cokovata o Ba, o Magodro, o Nadi kei Sabeto, o Vaturu, va, Tavua, lima, o Vuda, ono, Yasawa, o Naviti, walu, vata kei Nawaka. Nawaka. Ciwa, ya na tikina makawa. Io. Rawa ni wili, mo wili tale mada vakarua, e? Io. O Ba, Magodro, o Nadi kei Sabeto, Vaturu, Tavua, o Vuda, o Yasawa, Naviti, vata kei Nawaka. Ia qo na ciwa, qo na tikina cokovata. Ia dua tiko ga na taro. E rairai e dodonu beka me 10, au sega beka ni kila. E dua na ivola keirau irova na vica na siga qo, e tukuni tale tiko ga kina e dua na tikina tale beka ga o Nacula. Nacula mai Yasawa. Tikina makawa, e? Io, kevaka e tikina makawa. Kevaka e donu, ni qai biuta tale ga mai na kena itukutuku. E a ga na ciwa ko e tukuni tiko, e rairai e kena ikatini beka o Nacula. Kere veivosoti tiko yani kevaka mani lakolako e cala beka na kena cavuti yani o Nacula, ia sa na cavuti mada ga ni ya na ciwa e tukuni tiko ni ciwa na tikina cokovata. E? Ia, sa oti ya, sa qai mai vidavidai. Vidavidai, e levu era taroga tiko me se cava me vidavidai kina, baleta ga na me vakarawarawataka na cakacaka, e? Me ra vakarawarawataka na veiqaravi. Baleta dua na ka au via vakamacalataka, e? Ena gauna vakoloni, dua na ka na nodra raica na wekada na vavalagi, sega ni ka rawarawa na noda qaravi na iTaukei na Viti, e? Baleta ni vanua vaitamera o Viti Levu mada ga. Qai tamani vaitamera sara o Vanua Levu. Sa yacana tu mada ga o Vanua Levu. Dina sara. Sa levu tu na nodratou vanua, e? Ia. Qai dua tale ga na ka ratou raica na vavalagi, qai duidui tale ga na noda vosa. Sa qai tukuni gona mai o Voloqereti ni 300 tu na noda veimataqali vosa. Au a dau nanuma tiko ga ni 100. Sa qai vakadodonutaki au o Voloqereti, o Tako, ni e 300 vakacaca na noda dialects. Au sa qoroqoro sara ga kina ya. Ia, qai dua na ka keirau raica ena yasana o Ba. E sa bau totoka vakaoti. Koya, koya sa wasea e rua kina o Vaula, me mai veitalanoataka na vosa ni yasana vakaturaga oqo, dua me na vosa sara ga vaka na Viti Levu, o Ba, Ba taucoko. E na macawa mai qo, na macawa yani ya, me sa ratou dua sara ga o Yasawa. Yasawa. Ya na kena vakaitamera, kena fereferea na furufuruwa ni veika era mai raica na wekada na vulagi. Dina sara. Na noda bula na iTaukei. E dredre baleta na vosa e duidui, na noda itovo e duidui, qai rabailevu ka veiyawaki na vanua e taratara kina na noda dui tikotiko. E so na koro e tiko sara loma ni vanua, so na koro e tiko e bati ni baravi, e so na noda veikoro e tiko ena yanuyanu. E duidui kece tu. Sa qai dua na ogaoga levu ratou na wekada ya me wasewase, koya qai wasewase gona kina na veitikina oqo me rawarawa na noda qaravi. Ia na veiwekani vakaviti makawa se tiko ga. E sega ni kauta tani, e? Ia, na kena vakadinadina me wase na iwasewase qo. Ia. E rau veiwekani tiko ga o koya tiko na yasana e Nadroga. E vata kei na tiko na yasana o Ba. Nadroga na vosa, e. Ena vakadinadinataki ena vosa e vakayagataki tiko, e. Dina sara. Na kedra icavuti vakaturaga. Donu. Vata kei na nodra yaca ni koro, mataqali yavusa tokatoka. E semata vata kece tu. E sa totoka qai rogorogo vinaka. Io. Oya ko na tikina cokovata, oti ya sa qai vidavidai. Au na lesu tale i cake, mo na wilika tale yani vakamalua. Da qai raica kina ena matai ya na tikina cokovata o Ba, sa qai vidai me rua, me o Nailaga vata kei Bulu. Gole mai vei na tikina makawa o Magodro, e vidai vakatolu, me sa qai o Magodro, Naloto vata kei Nalotawa. Tou sa qai gole mai vei ratou o Nadi kei Sabeto, qai vidai vakatolu, sa qai o Nadi, Sikituru kei Sabeto. Vata kei na tikina qo Siki, o Vaturu, e sega ni veisau. Ko e dua toka ga. E dua toka ga. Ia. Dua toka ga, e vakaraitaki beka ga e Doctor T ni vanua kaukauwa beka o Vaturu. Ia, na vanua tale ga toka kina. Toka mai Colo. Toka mai Colo. Ia. Ia, dua tani. Koya e cici ga vakai koya. Ia. Dua na wekada e cavuta mai qo, Teresa, baleta na vanua qo Nacula. E tukuna tiko ni rawa ni ka dina. Baleta ni matanitu qaqa beka toka o Nacula. Donu. Ena yatu Yasawa, e. Totoka, raica? Vinaka, vinaka vakalevu na veiwasei tiko mai. Io. Na veika ni wasea mai, ena mai maucokona kina na noda veitalanoa, e. Ena kena vakaraitaki ni sega ni veisau, sa qai lako i Tavua. Ratou sa qai wase vakatolu, e. Tavua, Savatu, vata kei Qali Yalatina. Sa qai o tikina o Vuda, Vidai Vakarua, o Vuda, vata kei Vitogo. Sa qai lako mai Yasawa. Io, Yasawa na tikina makawa, e sega ni veisau, e. Dua tiko ga na tikina me tara kece na yatu Yasawa, e. Sa qai tiko na tikina cokovata o Naviti, koya sa qai wasei vakatolu, e. O Naviti, Waya, vata kei Viwa. Sa qai lako mai na tikina o Nawaka. Nawaka, vata kei Rukuruku, e? Ia. Sa qai mai koya na tikina o Nacula, ni so na wekada qo sa veivakadodonutaki tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena kena. Ia, vosa ni tukutuku, sega ni keirau kila na ka kece. Ia. Ka ga ni noda kilikili, noda veiwasei, vatavata ni vuli, da vuli kece. Dina sara ga. Ia, vinaka vakalevu. Io, ia, qo se qai tikitiki qo vaka se lako tiko na tali Lacadrau. Ia. Qo se dua ga na tiki ni Lacadrau qo. Ko se lako mai qo, dua tani sara ko tarava qo. E, tarava qo, tou sa na goleva yani na 21 na tikina. Io. E sa bau totoka, totoka vakaoti, e? Dua na ka, Doctor T, na 21 na tikina qo, e 107 se 109, e? Na levu ni koro taucoko e tiko va na yasana vakaitamera qo. Ia, dua na ka au via cavuta, Lavo. Tiko ga na koro, tiko tale ga ira na koro vagalala. Right. Ia. E, totoka sara ya, dua tale ya. Ia. E, da qai raica ni tiko eso na koro ga iTaukei, sa qai tiko ira na sa ra gole vagalala, sa ra lai tarataravaki na nodra vale, sa toka kina vica na mataveitacini, sa mai dua toka na nodra koro. Ia, totoka ya. Mo dina, Doctor T, me da vakasamataka na nodratou veiqaravi na tabana iTaukei ena valavala vola ni veiyasana, ni veikorokoro kece qo e register tu, e. Ni gauna sa toso kina dua na koro vou me lai tekivu, so, e levu na ka e veiveisau tu. Me vakalevutaka tiko ga na iwiliwili, e. Dina sara. Mai na koro makawa, ratou sa raica e dua ga na itokatoka, na raica ni sa levu na kedra iwiliwili na koro. Sa ratou nanuma me ratou sa toki na kedratou qele. Donu. Me sa lai dua kina na nodratou koro. Koya na levu kina na veiveisau, e. Ia. Ia, na ka ga me da vakasamataka tiko vei keda na vakarorogo tiko mai, me da ciqoma tiko na veisau, e. Na veiveisau e ka vinaka, veiveisau tale ga e yaco ena vakatau na matanitu e veiqaravi, me vaka da kila ni se bera ni soli o Viti Peritania ena 1970, dua tani na veiqaravi mai na gauna ya. Na gauna sa mai tu kina vakataki o Viti, sa mai yaco na veiveisau. Sa qai mai yaco tale mai na veimatanitu tale qai yaco mai muri, veiveisau tale ga yaco. Ia, ka ga me da cakava, me levu tiko ga na noda vuli. Me da qai vulica tiko na cava mada e vakavuna tiko na veiveisau qo, e? Ia, me da gole sara yani na 21 na tikina qo. E totoka vakaoti na ka eda na vulica, e? Io, ni toro tiko vakamalua, so vei ira qo sa ra taro tiko mai. Io, keitou mai Savatu, dou wawa tiko. Keitou na yaco yani Savatu. E, dou wawa tiko. Se cava, Lavo, $10, keitou sa na yaco yani. Ara na yani. Io, bula, bula Lavo. E, lewa beli so. Io, isa, e. O, io, ora ya. Io, na totogi. Ia, Magali, io. Sana. Io, keitou na yaco yani Savatu, Tinai Tako. Io, matai qo na tikina o Nailaga. Qo na kedratou icavuti, ena cavuti yani qo, vakaturaga i Koronubu, i Nasuelevu, i Nawaiviluri, na momo na Tui Ba. Sa dina. Sa totoka dina. Sa mai rogoca tale toka qo, sa totoka dina. Na Suelevu ya, na Warelevu se na Valelevu, e? Io, dina sara ga. Qo na veikorokoro era tiko ena tikina o Nailaga, o Nailaga, o Votua, o Nawaqarua, o Matawalu, Nasolo, Koroqaqa. Ia, dua tiko ni qo na taro. Vakacava na koro na Tutu? O koya e wili i Nailaga se wili ena tikina o Bulu? E dua na taro e tarogi tiko yani vei kemudou na wekada mai Ba, e? Au na wilika tale yani, Nailaga, o Votua, Nawaqarua, Matawalu, Nasolo, Koroqaqa. Ia, vakacava na Tutu? E wili e Nailaga se i Bulu? Vinaka vakalevu vei kemudou na vakarorogo tiko mai. Ia, karua ni tikina oqo, tikina o Bulu, e? Na kena icavuti vakaturaga na momo na Tui Ba. Se o Tai ko Bulu, e? Sa. Vakacuru loma na. Totoka dina. Sa dina, io. Vakatulou tiko yani vei na momo levu na Tui Ba. Io. Ena tikina oqo e ono tiko kina na koro. Na koro vakaturaga o Soro ko Ba, na Talaicake, Vadravadra, Sasa, na Tunuku, vata kei na Tutu. Oi, raica. Tiko beka tale ga so na koro vagalala, na vavolita. Isa, vinaka vakalevu, Viliame Waqalevu, vata kei, oi, sa donu. Na koro na Tutu e wili na tikina o Bulu, e? Io. Ia. Kei na koro vagalala beka toka qo, koro Togalevu. Ia. Bula vinaka. Tamayatu, Tinayatu. Ia. O Noa vata kei Pau, e? Ia, mai Igiladi. Ena koro Togalevu, e? Vinaka vakalevu na ikatolu ni tikina, na tikina o Magodro, na kedratou icavuti o Naroyasi, na momo na Tui Magodro. Qo na koro e ratou wili tiko ena tikina o Magodro, vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na veiwekani ena koro Bukuya, o Nadevo, Navaga, Tabalei, Tabuquto kei Nasivikoso. Cola vina. Isa, muchu cola vina. Cola vina vei kemudou kece sara na veiwekani ena tikina o Magodro. Na kena iva na tikina, na ikava ni tikina, na tikina o Naloto, na kena icavuti vakavanua, na Tabua tolu, na momo na Tui Naloto. Ena tikina oqo vakabula sara tiko yani vei na lewe ni koro, na vei ira na turaga ni mataqali, na turaga ni yavusa, na tolu na koro oqo, o Toge, Balevuto, vata kei Nadrogu. Ia, cola vina. Ia, cola vina vei kemuni kece sara na veikoro sa cavuti tiko yani. Mo ni nanuma tiko ga kevaka mani lakolako e sega ni cavuta yani, cavuti yani na yaca ni nomuni koro, ni qai biuta mai, e? Me qai cavuti tale ga yani. O na ore takati. Au sa bole meu ore. Ore, kila na yasana kece o Ba, o Nadroga, o Navosa, o Nayaki, o Nayaki. Cola vina momo Leoni, io. Sa tu sara ga qo Tui Ba. Tui Ba, io. Cola vina tavale. O ratou, se o koya mai Bukuya, se mai Navaga, Navaga. Naqa, io, io, io. Isa, na turaga beka sara ga, isa. Io, mutu bula, mutu bula vinaka mai Vatukoula. Io, tavale qo sa via taura tiko na turaga ni mataqali. Io. Io, dou bula vinaka, na tikina naba 5, na tikina o Nalotawa. Nodratou icavuti vakaturaga ki na Maravu Levu, ki vua na momo na Tui Yakete. Na koro eratou wili kina o Nalotawa, Naivilawa, o Nanuku, Tukuraki, vata kei Yaloku. Cola vina. Cola. Cola vina vei kemudou na wekaqu mai na tikina o Nalotawa. Na ikalima ni tikina vou, na tikina o Nadi. Ni vosota, na ikaono ni tikina, tikina o Nadi. Na kedratou icavuti vakaturaga, e levu vei keda eda kila, na Vatulevu, na momo na Tui Nadi. Ono na koro e tiko na tikina oqo, na kena imatai o Narewa, Nakavu, Namotomoto, Navoci, vata kei ratou na lewe e vica tale oqo e tiko na kedratou icavuti na veikorokoro oqo, Saunaka, Dratabu, Saravi, Nawasina, o Qona vata kei Sanasana, Sawaieke, na marama na Tui Naua. Na kena itaukei na Tui Naua, e? Io. E totoka vakaoti na ka keirau kunea tiko ni ena tikina mada ga o Nadi, e wase tiko beka vakarua beka na veiliutaki, e dua na kena iwase o koya vakamacalataka tiko yani o Narewa, Nakavu, o Namotomoto vata kei Navoci, eratou wili kei na tikina o Nadi, koya nodratou icavuti beka ya, e lavo? Ina Vatulevu, ki vua na momo na Tui Nadi. Sa qai tiko tale o ratou na kena vo ni veikoro ya o Saunaka, vakatale ga kina o Dratabu, ka gole tiko yani kina na taro, me baleta na nodratou qaravi mai vei iratou na vanua o Sawaieke, na marama na Taukei Naua. Isa, kevaka o ni vakarogo tiko mai, na marama na Taukei Naua, Au rogoca tiko ni o ni dau vakarorogo tiko mai ena veitalanoa oqo, keitou sa vakabula tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni dau vakarorogo tiko mai. Bula vinaka. Ia e vica na koro e tiko oqo, keirau via taroga tale tiko ga yani, o Saravi, o Nawasina, o Qona vata kei Sanasana. Ena kena wili tiko ena tikina o Nadi. Io, kevaka e tiko tale so na ka o ni via wasea mai, ni qai biuta tale ga mai loma ena veitalanoa oqo. Kevaka e rawa, vinaka vakalevu. Dr T, levu na veiyavusa eda sa raica tiko oqo na vatavata ni veivakarani tiko oqo. Sa ra cara sara tiko me ra sema tale vakaveiwekani. Eda raica so na yaca toka oqo, io, sa waieke. Da kila tiko na isema ena so tale na vanua, e. E vakavure vakasama vei keda na iTaukei. Dina sara ga. Ni tu makawa ga na noda veiwekani. Dina taucoko. E, vakadra, e. Eda sema tu ena vuku ni yaca oqo. Dina. Ni vosa vakaviti, it's like it's coded, e? Io. Eda kaya beka e vunitaki tu ena noda vosa na keda italanoa. Io. Se na keda itukutuku, e? Ko gona kina ya, koya e gole tiko kina na kerekere malumalumu vei keda, e? Meda kakua ni da guilecava na noda vosa, baleta au dau vakasamataka tiko na noda vosa sara ga vakaviti, e vaka tiko e dua na ki e dolava yani e dua tale na vuravura titobu, rabailevu, eda se bera tale ni da kila, e? Vaka mada ga oqo na ka cavuta tiko Lavo, e? Baleta oqo na vei iratou na taukei sa waieke. Ni da rogoca ga ya na vosa ya, eda sa na kila ni tiko beka dua na isema vei iratou na wekada mai Sawaieke mai Gau. Ni na vanua era toso kina na noda qase, era toso vata tiko kina kena vakatokai na yaca ni vanua. Ni gauna e cavuti ga kina na yaca ya me sema kina, e rawarawa nodra kila na veika tale baleti keda, e. Nodra tuvakawa na tukada, na noda mataqali, noda yavusa, noda tokatoka, e. Dina sara ga. Io. Dina taucoko. Lako vata kina noda kau, noda manumanu. Na keda icavuti. Io. E vakananumi tu ni noda sema. Qori. Vakaveiwekani. Vaka dau tukuni tu, it's like, it's a coded, e? Io. Coded language. Io. Koya, e? Koya bibi sara ga kina meda vakavulici ira sara ga vakavinaka na luveda mera kila na noda vosa ni sucu, e? Me na vanua e sagai me vakabulai kina na noda vosa na iTaukei. Taro tiko mai qo, o Navatulevu e tikina o Nadi. Taro tiko mai o Viliame Waqalevu. Io, tikina o Nadi. Tou sa gole sara qo na tikina o Sikituru. Tikina o Sikituru, e wili kina na koro Sikituru, o Moala, o Yavusania, kei Korovuto. Totoka dina. O Moala, e levu na vanua e Viti Levu era vakayaca na koro Moala. Dina sara ga, na Moala mada ga mai Lau, e. E qo dua tale na isema qo, e. Kevaka ni cavuti tiko yani so na yaca ni koro qo, sa rawa sara ga ni da raica vakatitobu na veiwekani e tiko sara ga na yaca ni koro, e. Ka walu ni tikina, tikina o Tavua, na kena icavuti vakaturaga, o Bila ina Votukuyawa, vua na Momo na Tui Tavua. Cola vei na Momo Levu. Lima na koro na tikina qo, Tavua Levu, Nabuna, Korovou, Vatutavui, Nadelei. Dina, e? Dou bula vinaka na wekada mai Tavua, vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu. Gole sara yani qo na tikina o Savatu. Bula vinaka, Lewa Beli, noqu weka, sa gole sara tiko yani qo na nodatou yasayasa, e? Bula vinaka taciqu Susana, na icavuti, na tikina o Savatu, vakaturaga i Tilivalevu ki vua na Momo na Taukei Nobu. Na koro eratou tiko kina o Nagatagata, o Waikubukubu, o Vatucere, qo beka yaca beka makawa, se yaca vou beka o Nadala, kevaka e rawa beka ni o ni vakadodonutaki au beka mai kea, ke rawa, o Vunabuna, o Tewa, kei Koro. Kevaka rawa ni dou veivakadodonutaki mai na tikina oya, totoka sara vakaoti, e. Bula vinaka. Lavo, cola, cola vinaka noqu lewa, io. Vinaka vakalevu. Ya na tikina o Savatu, raica? Au tukuna tiko yani vei kemuni, i Lavo, niu na sega ni guilecavi kemudou. Na wekadatou. Oi, vinaka vakalevu noqu lewa. Nubu, io, yaca vou o Nadala. Sa dina. Sa dina. Donu vinaka. Toka. Vata ni volai toka mai o Vatucere, e? Io, vinaka vakalevu. Totoka. Na ikatini ni tikina, ena tikina vou, na tikina o Qali Yalatina. Na kena icavuti vaka Qali Yalatini, mai na koro vei keitou ni dau caka na vakacabori kaya, dau tukuni Qali Yalatina. Ia na vosa sa mai veisoqo na vosa vakabau na qai yalatini. Ia de qai yalatini. Na dau vakasamataka na veivosa kece qo ni, meda ka na sema yani veivanua na loma ni colo, e. Ni dau cavuti vakaturaga saka na ivuso qai yalatina. Sa tu kece na kedra isema. Vua na momo na tu yalatina. Kena cavuti vakaturaga Calatati. Me vei keitou mai na bukebuke, e. Sema i Nadroga, sema kece na loma ni colo. Na vanua vakatakola. Veiwekani kece. Veiwekani, veiwekani. Au na cavuta tiko na ka qo. E sema mada ga tiko na bukebuke, na vanua vakaturaga mada ga o Nadi. Ia, ka makawa. Io, ni vosoti au ra veiwekani. Au sa wilika tale mada tikina o qali yalatini. Na kena cavuti na momo na tu yalatina. E rua na kena koro, koro qaqa. Na vala vata kei koro boya. Ni raica tiko qo Calatati, e rua ga na koro. Qo na tikina qaqa na gone makawa. Polati, e. Ia, ni rau toka mai colo. Totoka. Totoka. Koro qo, kora tiko qo na Colo North, e. Erau sema kei Colo West na ivola nei cei? Robert Nicoll, ia. Era tikina kaukaua. Dina. Tou gole sara yani ena ka 11 ni tikina, na tikina o Vuda, na kena icavuti vakavanua, vakaturaga ki Vunisei, ki vua na momo na Tui Vuda. Na veikorokoro era wili kina o Viseisei, Lauwaki, Lomolomo, Namara vata kei Abaca. Sa dina. Ka 12 na tikina, na tikina o Sabeto, na kena icavuti vakaturaga, era na vula na momo levu na Tui Sabeto. Sa dina. Sa dina. Sa bau rogorogo vinaka dina. Lima na koro ena tikina vakaturaga. O Sabeto, o Koroyaca, o Narokorokoyawa, raica Narokorokoyawa qo e sema tale i Naitasi, Wainimala. Narokorokoyawa, Natalau, Naboutini, Nadele. Sa mai yaca vou tiko ni ko Korobebe. Korobebe. Ia. Da raica qo na so na yaca ni koro sa mai veisau, e? Ena vuku ni veika yaco vakataka o Abaca, koya e wili tiko vei na tikina o Vuda. E a yaco dua na sisi ni qele ena dua na gauna makawa, sa qai tokitaki e dua na koro, sa qai lai yaca vou kina o Abaca. Tou gole sara mai qo na ka 13 ni tikina, na tikina o Vitogo. Na kena icavuti vakavanua, vakaturaga i Sukanacagi ki vua na momo na Tui Vitogo. Ia, e vica na wasewase yaco toka i loma qo. Sa totoka dina, e? E rua na koro ga qo e rau qali ina tikina o Vitogo, mai vua na turaga na momo na Tui Vitogo. Qo na koro o Vitogo vata kei Naiviago. Na koro Namoli kei na koro Saru, e rau vakaruru kei na veiliutaki mai vua na momo na iTaukei Vidilo. Sa qai tiko ga o Vakabuli. O Vakabuli, o koya e vakaruru ki vua, ki Kenani, e? Vua na momo na iTaukei Saqele. Sa totoka dina. Raica, e dua ga na tikina, e dua, rua, tolu na kena turaga. Takaraica, Doctor T, na veiyavusa, uma tamata, e? Tabu saka yani, era vakarurugi tiko na veiliutaki qo, e? Ia sa mai wase me tikina Vitogo, e? Io. Totoka dina, e? Ni da raica na veiveisau. Se sega beka ni veiveisau. Qo beka sara ga na veiwekani makawa e lako. Na momo na Tui Vitogo, na momo na iTaukei Vidilo, vata kei na momo na iTaukei Saqele. Tolu na turaga qo eratou veiqaravi tiko ena dua ga na tikina o Vitogo. Totoka dina, e? Wow. Ka 14 na tikina, na tikina o Nacula, na kena icavuti vakaturaga, o Koroi, o Koro Tuilagi. Na turaga na Tui Drola. Sa dina. E walu na koro e tiko na tikina qo o Nacula, e. O Nacula, Nacula e kena e vakarurugi tale tiko ga vua na Ratu ni Drola. O Malakati, Ratu ni Drola tale ga. Sa qai tiko o Matacawa Levu. Matacawa Levu na kena icavuti vakaturaga tiko ga o Naratu, e. Sa tiko na koro o Vuaki, vua na Tui Vuaki. Navotua, vua na Tui Koro. Vata kei na koro Naisilisili, o Tali Tuicama. Dali. Dali Tuicama, ni vosoti au. Ia. Vata kei na koro qo e Yaqeta, Momo na Ratu, e? Kena icavuti. Totoka dina. Ia, dua tale na ka keirau raica ni tiko tale beka ga e dua na yaca ni vanua beka qo, Lavo. O Namatayalevu, Sega ni macala e volai cala beka se dua tale tiko beka ga na yaca ni koro ena tikina o Nacula, qai kerei na nomuni veivakadonui, e veivakadodonutaki mai. Kevaka e tiko dina, rawa ni o ni qai vola tale ga mai ra, kevaka e cala beka ni qai tukuna tale ga mai. E volai tiko vua na kena itukutuku, o Namata e Yalevu. E tiko tale ga e dua na ivola e keirau raica, e? Dua na itukutuku e lako tiko mai qo, Doctor T, e vakamacalataki tiko mai qo dua na wekada qo, o Roko Tagi, e tukuna na Moli vata kei Saru, vakabuli era vakaruru kece vua na Tui Tagu. Kena vo era turaga iTaukei ga. Taukei Vidilo kei Taukei Saqele. Era vakaruru vua na turaga na Tui Tagu. Io. Sa dina. Vinaka mada ga ni da veitalanoataka qo me da kila, e? Io. Baleta ni vuqa na gauna vei keimami na vulagi yani, keimami sa dau rogoca tiko ga na icavuti e dau tukuni vei iratou na momo na iTaukei Vidilo, e? Baleta beka ni toka na koro na Moli na tauni sara ga o Lautoka, e? E levu tale toka ga o ratou na vuvale na Satala, e? Eratou dau qito, era kila vinaka toka mai na isema kece ya. Da dau rogorogoca tu ga, ia ni qai wasei mai vakamatailalai ya, sa rogorogo vinaka sara ga. Isa, dua na ka e cavuta qo na yaca na Mata Cawa Levu, e? E kaya toka qo Caroline, ia na Mata ya Levu. Na yaca i liu. O sa qai mai Mata Cawa Levu. Ia. Vinaka vakalevu na veivakadodonutaki tiko mai. Io, ka ni vuli. Io. Vinaka tale ga me da kila na mai vuna mai veisau kina. Io, levu na yaca vaqo, e vinaka gona kina me da cakava noda vuli, me levu noda wili vola, ena rawa gona kina vei keda me da rawa ni da qai mai semasemata, e? E levu na veitukutuku vaqo. Vinaka vakalevu. Bula vinaka, qasenivuli Peni Seru, turaga ni Lomati, na Bukalevu mai Kadavu. E, vinaka vakalevu na sema tiko mai kemudou na wekaqu mai Kadavu. Tou na wawa tiko se liu mada ratou na wekadatou ena yasayasa vaka-Ra. 2025, vosa tiko Doctor T. Vinaka na tikina o Yasawa, e? Tikina o Yasawa na kena cavuti vakaturaga na Vata ni Tawake, na Momo na Tui Yasawa. E lima na koro vakaturaga eratou tiko na tikina oqo. Io. Cola vina vei kemudou na wekaqu mai Yasawa. Na mata ni koro o Yasawa i Rara, na kena icavuti o Tui Teci. Sa qai tiko tale na koro ga o Teci, e kena icavuti o Tui Teci, o Daloma, o Tinalevu, o Tamusua, eratou cokovata tiko ena icavuti ya o Tinalevu, vata kei Bukama, turaga na Ratu. Sa dina. Na Momo na Tui Yasawa, e? Kila e dua na ka qo, e, da marautaka ni da mai vulica na veika e da mai veiwaseitaka kina me baleti Yasawa, e? Da kila tu ni o Yasawa sa mai rogo levu tu ena buturara ni saravanua. Ia na veitalanoa oqo eda na qai kilai tale kina levu tale na itukutuku momona e talei, e matalia kina o Yasawa. Ni levu vei ira na mai kelekele ra lako Yasawa. Io. Ko gole kina na qai gole mai kina o Doctor Julie Field, vakataki Doctor Ethel Anderson, me rau na qai mai vakamacalataka na kelekele a caka mai Natanuku, mai Ba, kei na kelekele a caka mai Waya, kei Naviti. Ka 16 na tikina. Tou gole sara ena tikina o Naviti, na kena icavuti vakaturaga i Nailesu ki vua na Momo na Tui Naviti. Vaka tale tiko ga kina oqo na icavuti vei iratou na veikoro oqo, o Soso kei Marou, kedratou icavuti i Nadikalagi na marama na Tui Marou. Sa qai tiko Kese vata kei Gunu, vaka tale ga kina o Somosomo, o Somosomo vata kei Marou, e tautauvata na nodrau icavuti, o Nadikalagi na marama na Tui Marou, ia sa qai tiko tale ga o Moira kei Malevu. Totoka, e? Da raica qo, Doctor T, au vakasamataka tiko na itutu vakaturaga ena marama na Tui Marou. Ni levu na wekada era kaya tiko mai cava na vuna e sega ni era taura ga na itutu qo ira na turaga. Ia da qai vakadinadinataka qo na noda itovo vakaviti, tu ga na noda veirokovi. Ni sa tiko ga e dua e dra vakaturaga, sa toka ga e dua e marama eda kila, sa soli vua me taura na itutu ya, e. Vaka ga na matanitu qaqa na Burebasaga, ni bula tiko ga na kena kawa vakamarama vakaturaga, na marama bale na Roko Tui Dreketi, era veiliutaki tale ga na marama. Ia na gauna e liu, e. Kei na marama mada ga na Tui Ba, e veiqaravi tiko qo, e, mai na yasana o Ba, dua tale na gauna ya. Adi Vonakula. Io. Radini Waimaro, e. Radini Waimaro. Tukuna tiko mai qo Peter Ravula, o Matacawa Levu kei na Matayalevu erau duidui. Sa dina. Io, era sega ni dua ga na koro, vaka au a cavuta ya. Io. Erau duidui. Io, e qai, me qai caka mada so na kena vaka. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Io. Vinaka vakalevu na vei kemudou na veiwekani, o ni vakarogo tiko mai, wekada mai, veiwekani mai Namosi kei Kadavu. Veitalanoataki tiko qo Ba, levu vei kemudou dou mai vakosakosa tiko. Io. Ia, totoka vakaoti, e? Gole tiko mada ga na veisamei, kei na noda sema tiko vakaveiwekani, totoka vakaoti. Dua na wekada ka tiko qo na Rokorokoyawa o Sabeto, era vuvale kei ira na Rokorokoyawa. Mai Naitasiri vata kei Muala. Sa dina. Me vaka ga daru kaya tiko ga, Doctor T. Totoka, vinaka vakalevu, Taleyacagi, malo. Da qai raica na veiwekani tu makatu. Na yaca ga se meti keda, se yaca ni koro, se yaca ni yavusa, se yaca ni noda mataqali. Na 17 na tikina vei keda na veiwekani da vakarorogo tiko mai na bogi nikua, na tikina o Waya. Na cavuti vakaturaga o Nalotu, Namomo na Tui Waya. E va na koro ena tikina vakaturaga oqo. Na tara na cola, kemudou na kuele qo, Yalobi, Natawa, o Wayalevu, vata kei Nalawaki. Ia, au wilika tale mada. Yalobi, Natawa, Wayalevu, Nalawaki. Va na koro na tikina vakaturaga. Namomo na Tui. Ia. Waya. Ia, cola vei na Sai Naivalu, kei ratou kece na vuvale na Naivalu ena koro Yalobi. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece mai Yalobi, na neitou a gole yani na laki kelikeli ena nomudou koro mai Yalobi, mai vei Professor Trevor, sega, Professor Terry Hunt, mai na University of Hawaii. Keimami vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece na veiwekani mai na yanuyanu o Waya, vakatalega kina mai Naviti, ena nomuni dau veikauwaitaki vei keimami na gole yani na tabana ni vakadidike. Vinaka vakalevu. Gole sara yani qo na tikina o Viwa. Na icavuti vakaturaga ina Werelevu Taiti, ki vua na Momo na Tui Viwa. Na koro e cavuti tiko qo na Tia, se o na Tia, na Ibalebale vata kei Yakani. Sa dina. Dua tale ga na Naibalebale tiko mai Savusavu. E dua tale ga na koro Naibalebale. Da sega ni kila de dua beka na veiwekani ya, e totoka dina. Vinaka, na ika-16 na tikina vei keda na veiwekani, na tikina o Nawaka, eda kila levu, na kedratou icavuti vakaturaga, na turaga na Lagi, na Momo, na Tui Nawaka. E lima na koro e tiko na tikina vakaturaga oqo, Nawaka, Namulomulo, Vatutu, na Yavuna, vata kei Tube na Solo. Vatutu, e? E, Vatutu. Na tikina rogo levu na, o ira na wekada na tikina vakaturaga oqo, Nawaka. Ia, totoka, e? Levu sara tiko na vuli, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, na vakarorogo tiko mai, marautaki ni oni sema tiko mai meda veitalanoa, e? Ia, gole sara yani qo na ika-20 ni tikina, na tikina o Vaturu, na kena icavuti ki vua na Momo na Tui Yalatina. Na koro na Gado vata kei Natawa. Rua ga na koro. Kena iotioti sara kei na tikina o Rukuruku. Na kena icavuti vakaturaga ki vua na Momo na Tui Nasesevia. Qo na veikoro e tiko kina, o Vunamoli, o Nawaqadamu, o Uto, Rararua vata kei Dreke. E tukuni tiko oqo vei rau na koro Rararua vata kei Dreke, e rau, na nodrau icavuti se ratou veiqaravi, e ratou qaravi mai vua na turaga na Tui Rukuruku. Se na kena cavuti kece o na kai ni yasa na Tui Rukuruku. O Vunamoli, o Nawaqadamu vata kei Uto, e ratou qali se ratou sema ki vua na Momo na Tui Nasesevia. Totoka dina, e? Ni da raica na kena cavuti tiko na veikoro kece qo, keirau kere veivosoti tiko yani de mani lakolako e so na koro keirau sega ni cavuta, keirau kere veivosoti tiko yani, vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na sa veitalanoa tiko mai ena ivatavata oqo baleta ni sa semasema tiko, e, na veiwekani dou qo, Jose Tamani, io, Rukuruku mai Ovalau, donu vinaka. Rukuruku mai Naitasiri. Io, Rukuruku mai Naitasiri. Io, e tu na isema, e? Totoka dina. Nodra veilakovi na noda qase. Io. E ka tiko mo Viliame Waqalevu na wekada qo ni sema tale ga tiko ina ibalebale me Savusavu. Cakaudrove West. Sa dina. Vinaka, vinaka. Totoka vakaoti, e? Io. Da vakavinavinaka ena so na veitalanoa e yaco tiko nikua me vaka da veitalanoataka tiko na wasewase qai mai cakava na matanitu vakoloni. Ia e se tiko ga na veiwekani makawa, e? E vica na koro ya au a mani kaya vei Lavo, ei, e so na yaca ni koro qo vaka e donu me ratou qali Nadroga. Ia qo e ratou biu tu e yasana o Ba. Ia, koya gona na veitalanoa vaqo e matata kina, e? Ena noda mai veitalanoa da qai kila, dina ni sa mai wasewase na matanitu vakoloni, ia na veiwekani vakadra e se sema kaukaua tu ga. E a dua na ka da vulica ena veitalanoa nikua. Vinaka Doctor Tini, se bera ni da lako qo na yaca rogo, na yasana vakaturaga o Ba, e. E vica wale ga na ka au vinakata mo vakaraica na veitalanoataka na vakadidike qo, baleta na yasana vakaturaga levu qo o Ba. Ena 2007 e caka kina na ulu lewe ni vanua, e. Na levu ni wekada era tiko na yasana qo e 231,760. Ia na mai vakayacori tale ni oti 10 na yabaki na 2017, e toso cake na wiliwili ni lewe ni vanua ni yasana vakaturaga qo ena 9 na pasede, me mai 247,708. Da qai raica tiko ni ratou cavuta tiko na Census Fiji ni na statistics na tabana ni wili lewe ni vanua ni o na yasana vakaturaga o Ba e kovuta tiko e dua na ikava ni wiliwili ni lewe ni vanua taucoko e Viti. Kena ibalebale da vakasamataka na dua na ikava ya, dua na wiliwili levu ya era tiko ena yasana qo. Baleta ni veika e kilai tani kina na yasana qo ena yalayala ni vanua, e kovuta tiko e 2,634 na square kilometer, e? Na yasana qo, ko wili tiko kina me yasana levu. Vata kei da sa kila na veika e tu kina na veisiti lelevu, o Lautoka, o Nadi, o Tavua, vata kei Ba, vata kei na veika e vakayacori tiko kina. E cavuti tale tiko ga ni yasana vakaturaga qo e qarava taudua e levu na lisi ena vuku ni kena tara na otela, na kena duri na veibisinisi ni buli yaya, rara ni waqavuka, rara ni waqavuka, na kelekele ni waqa levu mai Lautoka, na waiwai e tiko i Vuda. E wili tale ga kina na suka, Doctor T. Kevaka eda tete yani na noda vakadidike me lai yaco sara na yasana vakaturaga o Tavua vua na momo na Tui Tavua Levu, da qai raica kina na qaqi ni koula mai Vatukoula, Emperor Gold Mining, e? Da qai raica kina na iyau bula e kovuta tiko na yasana, it's the wealthiest. Na yasana vakaiyau taudua ena loma ni yasana kece o Viti. Ia, na ka da marautaka tale ga toka ti na nodra bula veimaliwai tu na wekada na dui matatamata ena yasana vakaturaga qo. Ni yavavala kece na veiyasana da kaya mada, na yasana vakaturaga o Ba sega ni era yavavala. Era veilomani, era veiwekani. Io. Dua na ka ga au vinakata mo vakaraitaka, Doctor T, ni toso tiko na veitalanoa vakaturaga ni veivakavulici, veivakararamataki ena bogi nikua, e? Io. Totoka, e? Io, rawa ni cavuta tale mai ya na veika au sa vakaraitaka qo, dua na mape. Me vakadeitaka kina na veika e tu ena yasayasa vakara, e? Io. Saravanua. Io, saravanua. Sega ni guilecavi kina vei iratou na wekadatou mai Yasawa. Io. Dina sara, ni da raica qo na mape qo, tiko qo na gaunisala ni qaqi ni dovu na stima, e? Stima. Sa qai tiko qo na veiotela, na mape qo, mape vinaka sara ga qo. Rara ni waqavuka. Me vaka eda kila kece tu sa tiko qo Lautoka na kelekele ni waqa. Sa qai tiko qo, da guilecava tiko e rua na qaqi ni suka vakaitamera. Io. Dua e dabe tiko mai Ba, dua e dabe tiko qo i Lautoka. E dina sa mai malumalumu na makete ni suka. Ia na vaka na sui tu ni veivakatorocaketaki e yaco mai na gauna vakoloni. Me mai yaco na gauna ni mai tu vakataki koya na matanitu me yacova nikua. E taura toka na yasana vakaitamera qo, e. Io. Me da lai lako sara yani ya na iqaqi ni koula ena vanua vakaturaga qo o Tavua, Tavua Levu, e. Ia, lai sema tale yani vaya na vanua vakanadarevatu. Me lai sema tale mai na Nausori Islands, e. Da qai raica na mape qo, da qai raica na veiulunivanua, e. Raica qo na Nadrau Plateau, e. Totoka dina, e, ni da sarava mai qo na ulunivanua kece qo, era tu kina na veiyaubula, e. Yaubula me vaka na manumanu, manumanu vuka, manumanu era lako ena dela ni qele, manumanu era tu ena loma ni qele. Sa ra qai tu na noda veiyau eso, ko ra keli tiko qo me vakataka na koula, e? Na qai raica qo ni da qai vulica na jokaravi kei Viti, eda na qai cibitaki keda. Ni da qai kila ni levu eda kalougata na levu ni iyau e tu ena noda vanua. Da kila ni o ira na noda qase, vuqa vei ira sa ra yali yani, era cavuta tu, era parofisaitaka beka, era tadra ena nodra tatadra, era kila ena dua na gauna me muri, o sa na dabe tiko ga ena nomu vale, sa na kau yani vei iko na nomu ilavo. Ia na veika qo sa yaco tu na gauna qo. Na ivola mata mada ga qo, keitou tiko yani qo i Hawaii, keitou ota tiko yani na lovo mai Viti. Era dabe tiko ga mai Viti na marama, sa i nodra vale, sa ra yaco yani na volivoli, e? Na veika kece qo e a parofisaitaki tu ena dua na gauna makawa sara. Ia qo sa yaco. E cava, Lovo? Donu vinaka. Io. Doctor T, io. Io, totoka vakaoti. Vinaka na veivakavulici. Io. Io. Dua tale ga qo tukuna tiko mai o Ben Daveta, io. Cola vei na Koilequ. Tukuna tiko mai o koya sa kune tale ga na yasana o Ba, na ikarua ni qaqi koula e dabe toka e Tuvatu. Na tikina Sombeta. Au vakasamataka ni ratou lako mai na, o ratou na Mineral Resources, ni ra lako mai ra mai vavalagi. Era mai vakadidike ina vanua vakaturaga. Ni da raici qo na vanua e dabe tu kina na paleto ya, e? O Nadrau paleto, e? E toka qo Nausori Island. Na vanua kecekece qo ko e lako tiko kina levu na vakadidike. Isa, bula vinaka Eloni, Eloni Navuni, cola vinaka tau. Ka toka mai qo Eloni na Kelly Magnesium, e? E caka tiko i Lautoka e wai. Sa dina. Vinaka vakalevu tau. Io. Na veiwasei tiko mai. Dina sara. Mai Ba tale ga ya, lako tale ga kina vakadidike ni na nuku, e? Io. Kena me vinakati me dabe kina e dua na iqaqi. Ni buli stila beka, e? Io. Io, vaka tale ga kina mai Lautoka. Vinaka Loni. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Io, tara na colacola. Io, eda dau kalougata kina na wekaqu ena yasayasa vaka-Ra. Se vei kemudou beka na tiko e Viti Levu, na levu ni nomudou qele kei na iyau bula, e? Era tu kina, ko gole kina, au via vakayagataka kina noqu ivatavata qo, meu veivakauqeti kina vei keda na kena, you know, maroroi na noda iyau bula, se na gauna ena kau mai kina na kena ilavo beka, na cava beka eda rawa ni vakayagataka kina ena veivakatorocaketaki na noda veikorokoro, na cava soti me vakavinakataki ena noda loma ni koro, na vale beka ni soqo, na gaunisala, se na koronivuli beka, koronivuli ni muri vuli. Da raica na gauna oqo na early childhood education, se na ECE, sa toro cake sara tiko na kena gadrevi, e, ena veivanua ena veiyasai Viti. Ko gole kina sa na gadrevi gole kina na veivakauqeti vei keda na veiwekani, o ni tiko ena yanuyanu o Viti Levu, ni sa levu vaqo na nomuni iyau, sa dodonu tale ga mera nanumi o ira na luveda ena vuku ga ni vuli, e, ena gadrevi ni nodra vakatavulici tiko ira na luveda kei ira na makubuda. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na taro. Vakavinavinakataki sara tiko yani vakalevu vei kemuni. Ia, nikua au sa nanuma me da na gole mada yani me da laki raica eso na veivakadidike e yaco ena yasana o Ba. Ena vica ga au na wasea nikua, na kena vo ena qai tomani tale na macawa ka tu mai, se vo tale tiko e tolu tale na Siga Tabu. Ena vulagi tale na macawa mai qo o Paula Qereti, ena sureti tale beka mai o Doctor Julie Field, ena vuku ni Vakekeli a caka mai Yasawa. E? Ia, dua noqu vakadidike me baleti na yasana o Ba, au raica gona kina e tukuni tiko ni dua na vakadidike me baleta na vanua era susugi kina na qio. E tiko sara ga ena gusu ni wai ni uciwai o Ba. Veivakurabuitaki dina na ka au raica qo ena 2018, a gole mai kina e dua na cauravou, cauravou ni valagi, e gole mai me mai vulica o koya na veika me baleta na ika. Sa qai vinakata o koya me mai vulica o koya na veika me baleta na qio. Sa qai raica kina o koya na gusu ni wai na Rewa kei na gusu ni wai na Ba, era dau gole mai kina na qio me ra mai vakasucu. Ko gole kina au via vakauqeti tu beka yani vei keda beka na veikorokoro ni volekata tiko na gusu ni wai o Ba. Kevaka o ni gole yani mo laki qoli, se mo ni raica beka na luve ni qio, sa dau volai tiko yani na ivola kei na vola kerekere me ra kakua ni ra vakamatei se ra me ra vakamavoataki. Ka ga sa rawa ni ra tauri mai na loma ni na lawa, kevaka me ra coko kina, rawa ni sereki, me ra biu tale yani i wai, e? Ia, Qo na veika e cakava na cauravou qo. Ena loma ni lima na vula, ena nona laki cakava tiko na nona vakadidike ena gusu ni wai ni uciwai na o Ba, qai loma ni lima na vula eratou toboka kina o ratou e 100 na qio. Ia na 100 na qio oqo, e tolu na mataqali qio, se na vuvale ni qio, e kune vakalevu mai vei iratou na 100 ya. Dua na gona e yacana oqo na black tip shark, e? Black tip shark, na scalloped hammerhead shark, vata kei na great hammerhead shark. Au na qai biuta yani na kena itaba ena ivolamata, meda qai veiwaseitaka na kena bibi na noda maroroya na noda iyaubula qo me vakataka na qio, e. Qai vakamacalataka tiko na cauravou qo, ka koya, au dau taleitaka vakalevu na qio. Ia, e levu na tamata ena veiyasai vuravura, ena gauna era rogoca kina na noqu vakadidike niu vakadikeva tiko na qio, ia ra vaka ra cudruvi au. Ra kaya, e na manumanu ca na qio. Sa qai tukuna o koya, sega, sega manumanu ca na qio. Eda leqa tiko ga o keda na tamata. Baleta ni da dau vakamatei ira, eda dau vakamavoataki ira, baleta ni da laki tiko yani ena vanua era tiko mai kina vaka ena nodra vuravura na qio. Eda qai gole yani kina o keda na tamata tabusaka yani, eda laki vakasosataki ira. Au wilika tiko vei na nona ripote na cauravou qo, e totoka dina na nona wilika, ni tukuna o koya, rairai beka e dodonu meda veisautaka na noda rai, ni so beka na manumanu era dau katia beka eso vakataka na qio, baleta beka ga ni ra rairai beka vaka na ika, ni ra tiko i loma ni wai na qio, ra raica cake tiko yani ni dua e qalo tiko se vakatasisisi tiko beka ena dela ni wai, era nanuma o ira beka qo ni kakana. E, sa laki yaco gona kina me laki katia beka na yavadra, so era bula, so era leqa sara. Sa qai mani tu na noda rai. O, manumanu ca na qio. E, se cava na nomu rai, Lavo? Donu vinaka, Doctor T. Kemudou mai Namosi, e. Keitou warai ni qio. Rawa ga ni lako mai Veivatulua, vata kei ratou na tiko baravi na yasana vakaturaga na Mukemuke. Tou beka i Lobau, Namuamua, io. Na Melimeli. Melimeli, ratou na tiko Veivatulua, ratou na kila vinaka ratou na qio. Dua na ka wale ga e tarai au tiko, Doctor T, na veimataqali manumanu qo na qio. Tolu na mataqali qo, e. Io. Mai Viti keda sa biuti ira ga vakadua qio. Io. Sa qio ga, e. Ni dau qo raica na scallop hammerhead shark, ni laurai tiko i na bati ni wai ya. Na scallop sa da kila e vaka na kai, e. Io. Era dau lakova tiko mai kea, era dau kania. Io. Kena kakana. E, koya au na kerekere sara tiko yani vei kemuni na dau qoli ena gusu ni wai mai Ba, kevaka o ni laki qoli, ka tao na luve ni qio, se na yacana vakaviti na bulubulu. Bulubulu qo ira na luve ni qio, so vei ira se ra dau mataboko tu. Kerekere me tauri na luve ni qio, me ra biu tale yani wai. E? Koya ga noqu kerekere, me ra kakua ni kau sara me ra lai tavuteke. E, sa vakasamataka ni sa na sega na dau ni kakana vakayakavi, sa tobo mai dua na qio. Sa na rau lai sota ga vata kei na koro. Ia, na taura ga ni veisau na rai. Io, e, vakavinavinaka sara tiko yani na cauravou qo, ena nona vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara ena veikorokoro gole yani kina o koya me laki veiqaravi yani kina, ena nona tiko voli mai Ba. E, au na vakaraitaka yani qo na itaba koya a vakayacora kina o koya na nona vakadidike. So beka vei kemuni o ni na raica, o ni na kila, isa, noqu koro beka toka na voleka na gusu ni wai mai Ba. Na veivanua e raica kina o koya na qio qo, e? Io. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu. Sa dina. E? Io. Koya na vanua e vaka, na vanua e vaka me laki sa bolotaka kina o koya na veika e kune kina, na vanua e kune kina na qio, e? Koya na vanua ko ra drokadroka toka, na vanua ko ra veidogodogo. Io, totoka dina, dua na ka nona mai vosota toka na cauravou qo, na nona mai cakacaka toka o koya ena gusu ni wai mai Ba, ena nona mai saga o koya me wilika e vica na qio e kunea. Ia, qai dua na ka veivakurabuitaki e kunea na cauravou qo, mo vakaraitaka mada na kena itaba. Qo e vica ratou na nona lewe ni timi, eratou, e qo taura toka e dua na qio, luve ni qio, e, qori, Qo vaka toka na hammerhead shark. Io, e, raica na uluna. Io, hammerhead, na raica tiko na uluna e rabaraba. E dua na wekada e cavu tiko mai qo, Ben Daveta. Io. Raica qori ni lako mai na wekada na kena valagi qo saka me raica tiko na qio, ira na wekada e liu. Era kila vinaka tu na noda qase ni vanua ya e tiko kina na qio. Isa, tukuni qo me sa na ore, isa. Nodratou manumanu. Tubuisamu, kere veivosoti, Tubuisamu. Nodratou manumanu se na nodratou vu so na wekada. Ia, sa na bolea mo na laki teitavi oka yani na nomudou yasayasa noqu weka. Yasayasa vaka-Ba na qio, nodra manumanu. Isa. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara. Qo na ka au kunea na noqu vakadidike. Kevaka o ni vinakata mo ni wilika na nona vakadidike, na yaca ni cauravou qo o Tom, Tom Virus, se o Virus beka na yacana, ena nona vola o koya na veitukutuku eso me baleta na qio mai Ba. E vaka e tukuna, cava e tukuna Tom, kua ni vakamatea na qio. Io. Me maroroi. Io, kerekere ga o Tom, ni kakua ni vakamatea na qio, ni maroroya na qio. E? E manumanu totoka, manumanu vinaka. Au nuitaka ni dou na vosoti au, vei kemudou na sema tiko vakadra ena yasana oya. Io. Dina sara ga na ka tukuna tiko mai o Bile Tukitei. O ira ra wele tu. Era gole tu na nodra golegole ga vakaciriloloma ena nodra bula ena veisiga. Ia, e dua na ka e wasea o Tomu. Tom, e? O Tomu, sa kaya o yacana o Tomu. E tukuna o Tomu, na nona vakadidike o koya mai na gusu ni wai mai Ba, qai raica kina o koya ni e vica na tina ni qio eratou biuta kina na tag, e? Vaka me biu kina kena maka. Qai qalo tiko na qio, eratou qai mapetaka tiko na loma ni vica na vula, ono na vula, e? Qai raica o ratou ni so na tina ni qio e vaka sara ga na vonu. Da kila ira na ika bula, e? Ira ra qaloqalo tu, ena gauna ga ra via mai vakasucu, era gole tiko ga mai na dua ga na vanua era dau mai vakasucu kina. Na ka tale ga eratou qai vakadikeva, ena gusu ni wai mai Ba, e levu na tina ni qio, ena gauna era mai vakasucu kina, era qalo tu na nodra qaloqalo vakaciriloloma na vanua era gade kina, era lesu tale mai ena vanua ga na gusu ni wai Ba, mera mai vakasucu kina. Totoka, e? Dua na ka na nona marautaka o koya, sa laki vakamacalataka o koya na macala ni nona vakadidike ena veiyasai vuravura. Sa laki rogo levu tu kina na gusu ni wai o Ba. E? Iko na ore ni talanoataka na qio. Isa. Ia, isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, mai na veitalanoa me baleta na manumanu turaga rairai vinaka oqo. Tou sa na gole sara yani qo ki na loma ni veikau. Na loma ni veikau mai na veivanua mai Viti, dua na ka na nodra vinakata o ira me maroroi na veikau, e? Na vunikau, baleta ni ra tu kina na manumanu vuka. Ia qo tou na raica mada yani qo e so na vakadidike a caka i Viti, ena vuku ni kena gadrevi me maroroi na veivanua e Viti. Matai sara ga ya, na Sovi Basin. Kena ikarua, au na cavuta beka na vakaraitaka na mape, o Lavo me na qai vakaraitaka. Qori Lavo. Kena matai Sovi Basin, e? Io. Sovi Basin ko kedaru veitalanoataka tiko na macawa sa oti. Io, mai Tasiri, e? Io. Io, matai Sovi Basin. Kena ikarua o Koroyanitu. Koroyanitu, io. Tiko na yasana vakaturaga o Ba. Ba. E, Koroyanitu ni kila tiko na varogo tiko mai, e yacana tale tiko ga vakaperitania o Mount Evans. Yawa, e? Totoka dina. Se o Abaca, se o Batilamu. Ko na ya ulunivanua rairai vinaka o ratou mai cake. E, na yaca vakavalagi. Sa dina. Io. Io, sa qai tiko ya o Waimanu, katolu. Io, ni yasana na Tasiri. Na forestry ko tiko ya cala Suva. Io. Io. Sa qai tiko Tomanivi. Tomanivi. Io, naba va. Sa qai tiko Nadrau Plateau. Nadrau Plateau, naba lima. Sa, naba lima. Sa qai tiko tale ga o Serua, naba ono. Naba ono. Naba vitu, na Kauvadra. Cake, vitu. Walu, Ovalau. Walu, Ovalau. Io. Ciwa, na Korotubu. Yasana o Ra. 10, o Vatia. 11, Neno Macuata. Macuata Island. Macuata Island. Io, e, mai Vanua Levu. Ko qo au via vakaraitaka vei keda na yakavi vinaka nikua na bibi ni noda maroroya na noda veikau. Qo na veika era cakava tiko ratou na tabacakacaka ni kau, na Ministry of Forestry, ena nodra gadreva me maroroi na noda kau, e? Ena noda veikorokoro. Ko gona kina au mani nanuma meu wasea kina na ulutaga qo me baleta na kau, baleta ni da na qai talanoataki Koroyanitu. E, Koroyanitu, so na gauna dau cavuti me o Batilamu. Ko qo ni da gole mai Nadi, Lautoka, ko na yanuyanu, na ulunivanua cere. E, ko sega ni o Garden of the Sleeping Giant, ko qo i cake tale yani, e? Io. Tiko kina na koro Aba. I Aba. Baba Vatu kece. Da qai raica kina qo na ulunivanua o Koreanitu, o koya na ikava ni ulunivanua cere e Viti. Rauta tiko ni 1195 na mita na cere ni ulunivanua oqo, se 3920 na fiti na kena balavu, e. Ni toka sara ga na kedrau tadrua o Nadi vata kei Lautoka. Dua na vanua rairai vinaka, sa vakaturi gona mai kina vei iratou na tabacakacaka ni veika vakavolivoliti keda kei na tabacakacaka ni qele, me maroroi na ulunivanua oqo. Baleta ni ra tiko kina e so na manumanu, nanuma mo na wasea vei kemuni. Ke lako mada ga na ibalebale ni koro ya, na koro ya, na koro ni nitu. Io. Na nitu na tevoro. Io. Sa dina. E, Koreanitu, donu. Io. Me vaka da raica na vosa vaka e Sasavara, e? Na nitu, se nitu. Na nitu. Io. E, Koreanitu, ena yaca na mai na gauna makawa, e? Kei na ulunivanua toka ya o Batilamu. E, Batilamu. Kila so vei kemuni na sa na raica, au na qai vakaraitaka vei kemuni so na kena itaba. Ia, na ka e veivakurabuitaki kina na vanua oqo o Koreanitu, e rauta ni 17,100 na eketea na vanua e sa gadrevi me maroroi tiko. E, me maroroi, baleta ni tiko gona kina e so na kau, vakauasivi na manumanu. E rua na manumanu au na vinakata mo na wasea vei keda nikua. E rua na manumanu oqo e sa lutu sobu sara tiko na kedra wiliwili, ka gadrevi sara vei keda me da maroroya, me da kakua ni da vakamatea. Kevaka da raica baleta ni sa tukuni tiko ni vaka me yacana vakavavalagi na vulnerable, e? Sa lutu sobu tiko na kedra wiliwili. Dua oqo na shy ground dove, se na ruve. Dua na mataqali ruve, kei na dua na masked parrot. E, dua na mataqali, na kaka. Ia, na kaka. Na kaka qo e rairai vinaka na kena roka. Sega ni vaka na kaka mai Kadavu. Kaka mai Kadavu e levu na roka damudamu, e? Ia ko na kaka qo e levu na roka drokadroka. Roga ni tukuna e levu na kaka mai Kadavu na kaka vuku. Ia, dou talanoa, dou vosa tale ga. E dou vosa ga vavalagi. Oi. Ia. Wow. Na ka me dau vei ratou na wekaqu o Ba. O koya tata ga, tata ga vakavavalagi. Me lai vakasasataki na kaka Ba. Ia, so it's a reserve, e? It's a natural reserve. Ia na kaka ni Ba e brain box. Sa dina. Ia, vuku sivia sara. Wow, sa dina. Raica na, raica na kena itaba. Ia. Ke bale ko qori me sa na lai tavu ga. E, ko na E, baleta na kaka ni Kadavu, kaka vuku. Ko e lagasere, e vosa mai, vosa yani, e vosa ga vavalagi. Na kaka vosa levu na kaka ni Kadavu. Ia. Ni via raica na iyaloyalo ni kaka? Raica mada na iyaloyalo ni ruve. Ia, qo iyaloyalo ni ruve qo. Sara mada na kaka. Ia, sara mada, e? Ia. E, tukuna mai o noqu weka John T. Ia. Ko leqa ko kaka ni Kadavu dau kania na drau ni kau ra tei tu kina. De marijuana. Koya beka e levu tiko na nona tata. E vaka sa dui vosavosa, e? Ia, ia. Ia, ko qo na ruve. Sa dina, sa rauta me levu na vosa kila. Ni ka sara ga ko vakavuna me vosa. Ka sara ga ko mama tiko. Levu na nona tata. Tata ga me la. Sobo, e, sa keitou voraki me Kadavu. Ia, keitou bau vakacibicibi tu ni tiko na kaka me Ono, e? Ia, qo tiko tale ga na ratou kaka me Koreanitu. Oi, ko meda ga qori na ruve koto qori sa rairai vinaka dina. Ia, raica na ruve qo. Na ruve qo e tautauvata kei na ruve tiko mai Toga. Ko qo e tukuni tiko qo, e tukuni ni koya e shy. E, cana vavalagi sa ko dau vaka e ruve mamadua. Io. O ratou na neitou kaka, vaka ratou kaka wacece toka, e? Me Kadavu ni ratou sa levu na vanua ratou vosa, ratou lai vosa tu vavalagi. Ni rairai vinaka tale ga, e? Io. Ko bote kaka wedewede na. Io, qori sara ga, isa. Io. So, rai vaqo Maria, raica na ore. Io. Bau mai me tea na noqu loga tavioka e Gasaudrau. Era kaka ra hai, hai tu, hai. Io. Qo na kaka. Isa, e? Koreanitu. Io, qo na kaka ni Koreanitu. Kaka qo, raica na kena rairai vinaka, drokadroka, na tabana, ka vaka dromodromo toka, qai vaka sini nawanao toka qo, raica qo. Rairai vinaka, e? Qai toka qo na kena karakarawa. Era tukuna qo na ira ni vaka e vakamatavulo, raica, tukuni na mask parrot. Vaka me tuku vaka na matavulo. Io. E, na tau quliquli, o na ore tau. Io. Raica tiko na karakara siawa. Io. Dromodromo. Drokadroka. Senaonawa, drokadroka. Toka na lolo, e? Io. Ia na kakana Kadavu e damudamu. Io, levu kakana Kadavu e levu na roka damudamu, e? Kaka, io. Qori na kaka mai na dakuni qori damudamu. Io. Na kila ni sota kei ratou na wekaqu na kai na dakuni. Na roka damudamu qori iko na veilewai tiko na ore. Io, dina sara ga Leon Spinks, e, vaka na vaga drokadroka ni Saqani. Isa. Dina sara ga, e, na bula kemudrau, Leon. Io, na bula nakwa. Na bula, maleka. Io, naka na sema tiko mai. Da qai raica kina qo, raica qo, da veitalanoataka tiko na yasana o Ba. Era tiko so na kena manumanu vaka qo, e, vakataka na ruve ya. E, tukuni gona qo me so me vaka na mo yalo vakaruve. E, vei kemudou na dou katekito tiko mai Kadavu, sa kerei mo dou yalo vakaruve. Mo dou yalo malua. Ia, keitou na saga, sa dua na veisagai levu. Ia. E, qo na ruve qo, ruve qo e, it's a ground dove, e? E tukuni e dau mamadua. Ia. Dau kata mai dua na wekada qo na kakana Kadavu, red for danger. Ia, vakaviau. A rauta me vosa levu tiko me ra vula. Ni kaka damudamu. Ia. Damudamu, e, damudamu na veika kece. Sa dina, e? Totoka. Ida qo, e, ko qo na kaka e kune sara tiko ga na ulunivanua mai Batilamu. E, na vanua o Koreanitu, na raica mada kevaka tiko so na itaba meda sarava. Qo. E, totoka dina, e? Qo na vanua, na ulunivanua o Batilamu, ko toka qori, ia. E, ni da draiva mai Nadi Lautoka, da na raica na ulunivanua qori. Batilamu ya, e tiko kina e vica na koro, ko tiko kina na koro Abaca. Ko na koro Abaca ya, ko e tukuni a sisi na qele, sa qai lai toki tale o ratou me dua na koro vou, sa qai lai yacana o Abaca. Lori tale mada so na, e caka na kena rairai vinaka. E? It's a national park. Totoka dina, e? Ena gauna e tekivu kina na Koreanitu National Park, e a tekivu tale ga kina na national park mai vei qo, mai Taveuni. Ratou a tekivu vata sara ga. Tekivu vata qo, vata kei Boma. Io. Dou na rai vaqo, e? Maria, io, na ulunivanua qoi. E, meda draiva tiko mai Nadi Lautoka. Meda rai na yasa ni matau, e a sara ga o Batilamu qo, qo. Kevaka da via taubale, eda na gole i liu, da lai sevusevu i Abaca, da sa na qai yaco qo na koro kece qo, sa da na qai cabe. Tamani cabe qo. E, so sa ra dau lai taba mai, ra dabe sara tu ga ina vanua qo mai na Batilamu. Dua na kaka vou sa veitalanoataki tiko qo, Doctor T, e, sa sosomitaki Turukawa me sa vuka yani Kadavu. Ko e siliva na kena rere, siliva. Sa dina. O, sa kurabui ka galu. Ia, druka kina, sa vinakati tiko qo o ratou na qo maqali. Ia. Me sa kau yani na kaka ni ra. Ia. Me rau lai sota vata kei mada kei na kaka ni Kadavu. Ia, matai mada ga me rau lagasere mada. Ia, lagasere, lagasere i liu qai muri na veitalanoa baleta na kaka ni Kadavu koya vosa ga vavalagi. Na kaka beka mai ra e sega macala na vosa cava ena cavuta. Sa sosomitaki Turukawa. Sa na vakarau vuka yani o koya. Nanuma tu ga siliva na kena rairai. Sa dina. Ia, na rau sota kei na kaka ni Kadavu. Ia. Na mela ga na kaka ni Kadavu. Okay, vinaka, isa, vinaka. Totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Io, qo mai Abaca, bula vinaka Siniasi, cagi na vanua, io. Oi, totoka, totoka. Io. Yaca ni koro makawa o Nagaga. Sa dina, vinaka Eliki na cagi, vinaka na veiwasei tiko mai. Keitou wili tiko ena yasana o Ba. Sa dina. Vinaka vakalevu Koreanitu, ena veivakadeitaki tiko ena vuku ni rairai totoka ni nomudou vanua, e? Io, totoka dina ni da raica na veivanua kecekece qo. Vei tale na ulunivanua qo, e? Io, Batilamu. Isa, totoka. Io, e a na ka au veiwasea, matai na qio, ena gusu ni wai, isa vakatulou. Vei ratou na wekaqu mai Ba, karua na Koreanitu National Park, it's a heritage site. Taqomaki tale tu ga mai vei UNESCO, mai vei ratou na tabana ni veika vakavolivoliti keda, vei ratou na Department of Conservation, na veika kece vaya me qarauni me taqomaki. Tiko gona kina na veimanumanu vaka oya, me vakataka na kaka, vata kei na ruve. Me tukuna tiko mai Miss Qoliqoli, na kaka ni Kadavu e vosa tale ga vaka-China. Oi. Ia, na kaka mai ra, ia, nanuma tiko na kaka ni Russia, e. Sa dina, koya vosa vakaRusia. Vosa vakaRusia. Wow, sa dina. Vosa vakaChina, vosa vakaRusia, rau sota vinaka sara. Rau veikilai na toni ga me. Sa dina. Vosa rau veikilai na kaka veiwekani. Sa dina. Kena ibalebale me rau kania ga na drau ni kau ya. Rau na veikilai vosavosa. Rau na qai vosa vakaviti. Sa mutucala vinaka na veiwekani, sa no Ra. Raici, sa no Ba, raici ratou qo sa mai vasisea na veitalanoa. Warai, au tokona wale tiko la na ka era tukuna tiko mai qo na veiwekani, nodra talanoataka tiko. Taleitaka tiko ira na veitalanoa qo. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na veisame tiko vakaveiwekani. Keitou marautaka sara tiko ni vakalevu, io. Koya dabe tiko sa na mawi qo me na ore, io. Isa, kere veivosoti. Kere veivosoti. Na ikatolu ga ni veitalanoa, eda na veitalanoataka yani qo na koro o Navala. O kila vuqa vei keda da sa kila na koro vakaturaga qo Navala, e sa rere vinaka dina. E sa matataki Viti ena veiyasai vuravura. Kila vuqa vei kemuni o ni sa na dau sarava na vica na itaba e tiko qo me baleta na koro o Navala, e? Sa vakarogorogoi Viti tu ena veiyasai vuravura. E vuqa mada ga vei ira na noqu itokani mai na veiyasai vuravura, era dau kaya vei au, au via lako yani Viti, au via lai rai sara ga na koro ko ra vale vakaviti kece. E? Koya au sa taleitaka gona kina na koro totoka qo Navala, ni sa mai vakarogorogoi Viti tu ena veiyasai vuravura, e? Da raica qo na nodratou cibitaka toka na wekadatou mai Navala ena taravaki ni vale vakaviti. Era vuka mai na tamata tabusaka yani ena veiyasai Viti, mera mai butuka ga na koro rairai totoka qo o Navala. Ko gona kina au rawa ni kaya beka vei keda na vakarorogo tiko mai me ka ni bolebole, vei keda beka na veiwekani, rairai ena vinakati beka me so na veikorokoro me vaka tale beka qo, me da tara tale na vale vakaviti, se vakacava? Vei kedatou mai Kadavu, ni sa levu tiko na nodatou ilavo, sa rogo tiko ni sa levu tiko na milioni. Ia vakacava me sa vakayagataki beka so na milioni qo me na tara beka kina so na vale vakaviti? Se cava nomuni rai, e vei kemudou na wekaqu, ena ciwa na tikina ni yasana o Kadavu? Isa, na cagilaba o Winston vata kei Asa Doctor T, dua na ka me vakasamataki tale ga, e. Ia na vale vakaviti e tataqomaki vinaka tale ga ni lako mai na cagi. Io. Io. Oti ira na noda qase e liu. Io. Ira vale vakaviti tale ga. So na gauna e duri tu ga na vale vakaviti, era qeqera na vo ni vale vovou. Io. Io. Dua na rawa ni dua na vakadidike, na vakekeli, na research vinaka ya. Na vuna sa vuka tiko kina na veivalevale na gauna nikua. Io. Na cagi kaukaua sa lako mai qo. Duatani ga na vale vakaviti. Kei na vale vakaviti, io, na vale duri tu ga kina. Dina sara ga. Era na buku beka na noda qase. Io, Lavo. Au via wasea tale yani qo e dua na sitaba ko ratou a vakarautaka o ratou na tabana ni Post Fiji, e? Au taleitaka na itaba qo baleta ni volai tiko kina na yaca ni vale. Matai ko toka sa na mawi na Beto, na kena karua na Vakavita, na katolu na Sue, vata kei na kena kava na Cokotu. E, kena icavucavuti beka ya. Da qai raica qo na noda veivale vakaviti era vakayacani tu. E tu na kedra yaga, e tu na kedra. Cavuta tale mada, Doctor T, na mata ni vale ya, cavuta tiko na yacana. Io, na Beto. Beto. Vakavita. Vakavita, sa dina. Na Sue. Sue. Vata kei na Cokotu. Sa dina. Cokotu na nodra vale na turaga, na Beto na nodra vale o ira na sa qase cake, o ira na noda tukada na buda, na Vakavita na vale ni bose. Sa dina. Vata kei na Sue na vanua na noda itikotiko meda tiko kina, meda moce kina vuvale. Sa dina. Ka bale ko qo vei kei Burenisa beka, e? Na vale ni vulagi e dau ka levu. Io. Qai vakasamataka, Doctor T, na gauna qo. Totoka, e, ra vakayacani tu. Sa ka tu ga ni vale vakaviti. Io. Vata kei na bure kalou, da kila. Io. Na vale ni masu na nodra, ira na gauna makawa, e? Io. Sa dina, sa bau totoka dina. Io. E qai vakasamataka qo na ka ra cakava na kabani ni, io, na sitaba sa tu qo, e? Io, na ivakananumi. Dina sara ga. Ka ni vuli vei keda, e, vei keda na itubutubu, eda veivakavulici tiko i vale vei ira na gone era taura tiko na lesoni ni vosa vakaviti. Qo sara ga e dua na gaunisala meda vuli kece kina, baleta na veivale kece qo era vakayacani tu, e? Totoka sara qo na yaca mai na yasayasa vakara. Da qai gole yani na veiyasana i Viti, e duidui tale tu ga na yacadra. Duidui na yacadra, duidui na kena itaratara. Dina taucoko. Duidui tale ga na kena vakavakayagataki. E? Io, vuqa vei keda sa yacana ga qo na Sue, sa yaca raraba tu, e? Eda qai raica qo ni tu na kena duidui. Tiko na Sue, tiko na Cokotu, tiko na Vakavita, tiko na Beto. Totoka dina, e? Io. O nuitaka ni o ni taleitaka na noda gade vakalekaleka i Ni veiqo ena vala. Ia qo sa otioti ni noda ulutaga. Ia, Teresa, toso vakatotolo sara na gauna. Ia. Voleka beka ni 2 na aua, ia raica ira na wekada era. Isa. Ra wawa toka mai nikua, isa, vinaka vakalevu sara vei keda na wekada na vanua vakaturaga. Ia, na yasana vakaturaga o Ba. Ia. Ia. Dua na wekada e kaya tiko mai qo, Maqali, o iko mo tauvata kei Kadavu, na kakana ni Kadavu. Au sa qai kaya vei Maqali qo, vaqo na noqu nanuma, ni sa lako mai na kakana ni ra, ni vosa vaka-Russia. Ia. Sa tiko na kakana ni Kadavu ni vosa vaka-China. Au sa na tu suka, me rau sa veivosaki mada ga rau. Iko mo sa na ruve ga. Io, sa ga au raviri. Lai vei rau mada me rau veitalanoa. Okay. Io, sa gadrevi mo yalo vakaruve, e? Io, ka dina. Io, isa, vinaka vakalevu sara. Qo se otioti ni noda ulutaga nikua, macawa mai qo mo ni nanuma tiko na gole tale mai kina o vuniwai Volo Qereti, ena gole tale tiko ga mai o Doctor Julie Field, e, totoka sara. Dua na ka nodra marau tiko ira ni ra gole mai ena veitalanoa me baleta na yasana o Ba, kei vaka tale ga kina na yatu Yasawa. E? Ia, qo da na gole yani me da veitalanoataki Tuvatu. Me vaka sa vakamacalataka oti mai e dua na noda wekada, ena kena kune tiko na koula, e? Ena daku ni koro vakavavalagi e Nadi. Da qai raica kina oqo na vanua e tiko kina o Tuvatu, na vakaraitaka mada yani so na mape. Au a kalougata sara ni keitou a laki cakacaka vakalailai Tuvatu, ni se bera ni caka na kelikeli, keitou a laki vakadikeva na veivanua ena caka kina kelikeli, me keitou a laki mapetaka e so na koro makawa, e so na tikitiki ni kuro, na qilaiso, e so na sui ni tamata, tabusaka yani, veika keitou rawa ni kunea me maroroi. Ya na neitou itavi, na cakacaka ena Fiji Museum. Ia, dua na kabani qo na Lion One Metals, eratou kabani mai Canada. Eratou gole tiko mai qo me ratou mai veivakekeli ena kena mai kau na koula ena vanua oqo o Tuvatu. O Tuvatu e toka ena taudaku ni koro o Nadi, e rauta tiko ni 20 na kilomita ena vualiku kei Nadi. Ia, me vaka vuqa vei kemuni o ni sa dau vakarorogo tiko mai na noqu dau vakamacalataka na vuravura, e? Na kena veitosoyaki na peleti ni vuravura, na veika kece vaqo, au nanuma gona kina meu vakamacalataka na vanua e kune tiko kina na koula e Tuvatu, e sema tiko ena dua na volcano, se dua na ulunivanua kama ena gauna makawa sara, milioni na yabaki sa oti, ka yacana tiko na Navilawa Caldera. Koya na vanua kece sara ga ya, koya qai drodro mai kina na uciwai na Sabeto, e koya e kune tiko kina na koula. Io. Au na qai tovolea meu na vakaraitaka vei kemuni na mape, me da qai raica gona kina na vanua e kune tiko kina ka sema tale tiko ga ki Vatukoula. Io. E? Qo na itaba, ena dua na gauna keitou a laki cakacaka gona kina, keitou mai lai curu sara tu i loma, au bau kalougata sara tu niu laki sarasara ena kena laki keli tiko mai na koula ena loma ni qara qo Tuvatu, ena taudaku kei Nadi. Tiko qo na so na mape au vinakata meu laki meu vakaraitaka. Vakaraitaka mada Lavo na Navilawa Caldera, toka mai cake ya? Io. Io, Navilawa Caldera. Raica qori? Io, raici Mount Koreanitu. Qori, raica? Toka mai cake o Koreanitu, toka mai ra na vanua e caka tiko kina na caldera qo, na ulunivanua sa kaca bati oti. Io. Sa sega tale ni vaka. Sa sega tale ni bula tu, e? Io. Da qai raica kina qo na toka mai ya Koreanitu, toka na uciwai o Sabeto, sa qai toka mai ya na veikoro ya o Navilawa, e? Ratou toka mai ya na uciwai o Batiri, qo na veivanua kece na koro Malawai, lako sobu sara mai ra na vica na itiko koro bebe, e? Mai ra. Io, qo so na mape au vinakata meu vakaraitaka ena vuku ni vakekeli e caka tiko, e? Io, qo. Sa rawa ni semata sara me yaco sara i Vatukoula, Lavo. Io, raica ya, qori o Tuvatu. Tuvatu, io. Vakadodonu sara. Vatukoula, toka mai sara dua. Qori. E? Io. Da qai raica kina qo na bibi ni noda kila na noda mape, na jokarafi kei Viti Levu, da qai kila na isema e tiko ena kedrau maliwa o Tuvatu qo vata kei Vatukoula. Raica na kedrau veivolekati. Baleta ni sema tiko gona mai ya, raica qo Navilawa Caldera, sa qai toka mai na Vatukoula Caldera. O rau na vanua ruarua qo, e rau a ulunivanua kama tu ena vica na udolu na yabaki sa oti. Koya gona kina ni qai mai kunei na koula, e sega ni vakabekataki na kena mai kune, e? Qo, dua tale na mape qo, ena vakavolekati keda sara mai o Tuvatu ya, sa qai gole sobu sara yani me gole yani i Vatukoula. Ia, cawira sara yani oya. Kena veivanua kece qo ra kune tiko kina o Nubudike, Ura Creek, o Kubu Prospect, Jomaki, qo era vakayacani yani kece tu ena veivanua kece ko ra kune tiko kina na koula. Ia. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa oqo, me baleta ni qo ni sema tiko na veitalanoa da veitalanoa tiko kina me baleta na Pacific Ring of Fire, e? Pacific Ring of Fire. Raica qo, tekivu mai ra, lako yani Niusiladi, cawira yani qo, raica ni cawira sara ga qo i Viti, e sema sara ga, tarai vatukoula vinaka sara ga. Koya na vuna sa qai lai laurai gona kina ni laki kune tale tiko ga i Tuvatu na koula. Sa qai cabe cake yani qo, Solomoni tiko mai kina na kabani na Gold Ridge. Kune tale tiko ga kina na koula. Tiko Panguna. Panguna, Lihir. Lihir, ia, Wild Dog, ia, Porgera, ia, Grasberg, Ok Tedi, Ok Tedi, mai Papua New Guinea. Vakadua sema sara yaco vakadua Indonesia. Sa dina. E, ni qai raica tiko qo na bibi ni noda kila na jokaravi ni noda vanua, na qele, na veiulunivanua, kei na vanua e yavavala tiko ena boto ni sauloa, ko e kune tiko gona kina na koula. E, da qai raica kina qo na bibi ni noda kila na noda veijokaravi eso, me da qai rawa ni kila kina. Koya na vuna, na vanua e tiko kina na Ring of Fire, era kune kina na iyau talei. Talei. Sa dina. E, koya sara ga ya na vica na ka au gadreva me da mai veitalanoa kina nikua, koya e kune tiko gona kina na koula, na siliva, vata kei na kopa. Tou na qai yaco yani Namosi, eda na qai lai veitalanoataka kina na kopa, e? Ia, sa totoka dina ni da qai raica na veitalanoa oqo, au nuitaka ni o ni taleitaka, e? Eda raica na qio, eda raica na manumanu, e vaka na ruve, kei na kaka, kakavuku ni Kadavu, kei na kakavuku ni Koroyanitu. Da qai mai raica tale ga oqo na iyau talei. E totoka vakaoti ni da qai raica ni eda wili tu ena vanua o Viti, ka oqo na veikoula eso e kune mai Tuvatu. Sa dina. Sa dina. E? Ia. Raica na koula, vei kedatou na, kevaka au sa na lai ore vei kemudou na wekaqu tauvu, au kerekere ga mo qai lai kelikeli ga so na noqu koula. Me mai kuria tu na noqu silini. Noqu silini ni tei tavioka, e? Ia. Qo na koula e kune mai Tuvatu, ia qo na koula era kune mai Alaska. Au vinakata ga mo veidutaitaka na koula era kune ena veivanua oqo, e? Qori mai Alaska, ia. Vata kei qo na koula mai Tuvatu. E? Io. Koya ga ya, vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni ena nomuni sema tiko mai nikua. Isa, rua na aua na noda veitalanoa. Baleta ga ni yasana vaitamera, na yasana o Ba. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai kei na nomuni vakarogo tiko mai. Se bera mada ga ni da lako Yasawa. Se bera ni gole Yasawa. Io, macawa mai qo da na qai gade tiko Yasawa. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni kece sara. Keirau sa na vakamoce tiko yani vei kemuni. Macawa mai qo eda na qai mai sota vata tale vatavata qo, me da na veitalanoataka kina vosa ni yasana o Ba kei na vosa mai na yatu Yasawa. Ia. Vinaka vakalevu sara na veiwasei. Ia. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Doctor. Moce mai Mongolia, Australia, New Zealand. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dou vinaka mai Lautoka, Seniasi, Caginavanua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Toka na veitalanoa nikua. Sa levu na ka tu me veiwasei. Lekaleka ga na gauna. Lekaleka ga na gauna. Dua ka na rua na aua ya. Ni o ni vakavinavinakataka na wekada. O ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Vinaka Doctor T na veitalanoa. Io. Vinaka vakalevu sara na vakadidike. Toso tiko ga na wili vola, e? Toso tiko ga na veiwasei, na vuli. Vakauasivi ira na luveda. Vinaka vakalevu Raivaqa Maria. Vinaka vakalevu. Vinaka na sema tiko mai. Vinaka Master Le. Sayonara. Ia. Dou moce mai Niusiladi, moce mai Viti, vinaka na sema tiko mai. Vinaka vakalevu Ben Daveta. Vinaka na veitokoni. Ia, cola vina. Vinaka Losalini Batikota, naita. Vinaka, vinaka Leasi. Vinaka vakalevu. Vinaka Tubu Isamu. Macawa tale mai qo. Isa, vinaka taciqu, Bulou Valu. Vinaka Karalaini. Vinaka Vilisi Nadaku, dou bula mai California. Vinaka na sema mai. Isa, moce re tauquliquli. Qai dua mai na bilo yaqona, Raivaqa Maria. Ia. Vinaka, vinaka na sema mai. Dou moce mai Papua New Guinea. Dou moce mai Western Australia. Isa, moce Perth, moce Igiladi, moce Papua New Guinea. Moce Papua New Guinea. Isa, na ka levu. Ia. Vinaka tau Parasiko. Io, isa, vinaka vakalevu kemudrau. Vinaka. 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 Malo Bill, vinaka vakalevu. Vinaka Seniasi, vinaka Bill. Vinaka na sema tiko mai, ia. Vinaka dou na sema mai. So tale na macawa mai qo. Vinaka Josaia. Vinaka Roko Ratu. Vinaka Josaia, moce mada. Vinaka Ilaisa Raceva. Dou moce mai Sydney, Timoci. Malo Taraivosa. Moce Mongolia. Sa. Macawa mai qo ya, e? Macawa mai qo. Beka na veitalanoa na, via 6 beka na kaloko na gauna mai Viti. Ni oti na veitalanoa, qai sema vei vuniwai Vola. Veitalanoa tiko mada na vosa ni yasana o Ba. Qai macawa yani muri. O yasana. Yasana, yasana. Dua na ka na vakasamataka tiko Paula ni, o Doctor Paula ni me wasea o koya na vosa vakayasana. Me dua ga na program. Ka me bale levu na ka e vakadidike sa raica tiko o koya. Sa dina. Ka toka. Ia. Isa. Naka, isa. Naka vakalevu sara, sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara. Ia. Ni moce mada. Naka vakalevu. Moce Samoa, ia. Naka Mary, na sema tiko mai. Fafetai. Ia, sota na macawa mai qo. Fasoifua. Naka.